hngatchanmi kan tuukhal Ciam in nan ral nih an rel kum khat tling cang ee. Zingnu kan thang ṭhat tawnnak kan biak hun sang le kan tuukhal cung biak hung aw. Dawtu ngei lo bang zadong le hramtu ngei lo tein ciam in nan ral nih an rel kum khat tling cang ee. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zawh maw ka nu tiin kan tukhal hram aw kha Mithlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Khuai ṭio bang in nichuah le tlak kan zaam i semmawng nutar patar tiang lungrawn le rut in kaltak siang lo nau bang kan ṭahnak le kan hram ainak an rel kum khat tling cang ee. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thla a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Chiat le ṭhat nih lungrawn kilhkamtu pu raltu le maw kan pu hram cung aw nan thisen luangmi cu mu ramdamnak ah cang ko seh. Dar bang nan khuai ni an rel kum khat tling cang ee. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal hram aw kha na thla a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Maw sui Thantlang khuapi dawh aw atu ahcun thlawhpil lo bua na hluan cang. Chiar ar bang vaimi na fa dawt zong kan tling ti lo ee. A tangmi te he kan i tong ṭhan ko lai mu. Khuari le vante tlang khi kan hluan e khuapi kuan le zin le. chung reh kho ti lai lo. Na thla a cam peng, nun chung rit kho ti lai lo. Vaurawng zuan thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi January thla ni 27 kum thong hnih kum 20 le kum thum si. Tuzan caan tiang kan phaktertu kan Pathian min kan thangṭhat. Hi tuzan vaurawng program hi ka kan pa le Dr. Reverend Dr. Sidu Kam, Reverend Dr. Henry Lian an an kan telpi khawh i kan i lawm tuk. Kan nih pahnih hi kan miphun caah khua thukpi in khua fakpi in a ruat i ṭuanvo zong ngan pipi i khinh in atu lio kan dothlennak ah siseh kan miphun kongkau siseh a cawlcangmi an si i manh lo ngai in meeting a tuah pengmi a chim a rel khua ruat pengmi an si i an man kan tenh khawh i tuzan vaurawng kan ṭhutpi khawh caah kan i lawm. Anmah sinin anih sinin cun bia hi theih ding tampi kan nei peng. Tuzan zong ka a bikin annih pahnih hi atu CBC USA i cawlcanghnak ah department biapi ngai a simi Peace and Justice Committee ah ṭuanvo neitu bik an si i anmah khali kap hoih zong khan bia herhmi i chim i ruahnak tampi neih khawh kan i zuam lai i bik tu hi an rianṭuannak he pehpar khan atu hi hma hmabak tampi zong a um. America cozah nih Kawlram he pehtlai in phung phunghram upadi thar hna kha van chuah tikah mah kha he pehtlai khan kan miphun caah zeitin zeitiang dah lamsial khawhmi hna a um cang maw, um te lai maw, khaka dah kan phak cang ti bantuk zong kha an kan chimh khawh pah lai dah ti zumhnak ruahchannak kan nei. Cucun rak ruat chih chung pah hna seh ti keimah pumpak nih ka van duh chungmi cu atu lio hi atu cuahmah hi Mizoram i MSU timi Mizo Student Union nih Delhi hrawnghrang ah khin atu i cozah anmah central government an central cozah sinah khin kanmah bikin Kawlram mi pawl India cozah nih a kan phihkharnak exit permit te hna a kan pek duh lomi a kan a thli tein ralhrang cozah he theihthiamnak an neihmi pawl khi digital in a kan on piak kho hnga maw ti bantuk khan tu hi duhlonak demonstration an tuah hrawnghrang si dawh si kan theih ning ah le an si khawh cun thaizan lei zong ah khin mah kha program kha an kan ṭhutpi khawh ahcun neih khawh te khi saduhthahnak cu kan nei an i manh a si ahcun cu bantuk he pehtlai zong cun zeital kanmah mipi lei kap in ruahnak cheuh khawhmi hna an kan nei hnga maw ti zong hi rak ruat chung te hna selaw a hal zong kha a hal zong kan man hal te hna lai i hi a cawlcangh zia thiam ngai hi kan hau hna le mipi thazaang funtom thiam le thazaang hman thiam zong hi ama biapi ngai ve le hi bantuk lei kap ah hin midang hlen um lo khua a kan ruah piak kho tu deuh ding an si caah khan kha bantuk lei kap zong kha ruah khawhmi um ah si ahcun chimruahnak kan nei te hna lai i cun kan caan sunglawi tein hman khawh kan zuam hna lai. Host a kan ṭuan piak tu Pu Mawi ka van sawm lai le mah nih rem a ṭha ti ning khan kan hruai seh law cun biahalnak le ruahnak cu sunglawi tein man nih kan van nei hna lai. Kan live hi share khan na kan bawm cio u. Mipi thazaang zorter hi atu ah hin cozah nih ai tinhmi bak a si. Le ramchung le mipi hi a dai ko cang punghman a si ko cang punghman ti le ro hin tu ah hin an i la le mah kha punghman si kha voidang ah cun kan duh tukmi si cio ko nain a hmaanmi punghman si kan duh. Atu bantuk i i let ṭhan viar hi vialte thisen le nunnak a pam hmaimi vialte i i zeihmanh lo bantuk canter dingmi punghman cu kan siang bak lo. Cucaah cun Min Aung Hlaing te hlawhtlin lonak hnga dingah khan a duh vemi paohpaoh nih Vaurong hi ai hman mi paoh nih hong kan view la view zong hi a ṭhahnem tuk. Hi nih hin mipi thazaang a ṭum lo ti hi a langhter peng. Bantuk view pawl a tlawm ah hin aw mipi thazaang um ti lo hi teh ti khi direct in a lang colh mi si. Kan ralkap hna zong an rak an rak chia ngai tawn. Cucaah cun hi bantuk vaurawng theng zong si loin mipi au aw a simi i biaruahnak tete thazaang peknak bia tete chimruahnak hin ti kan va ngeih lo hmanh ah khin a view tal khi tam si ti tal ah khin a ṭhahnem ṭhiamṭhiam kha kha bia zong ṭha tein ngaih piak kha a va ṭha chinchin i cuticun tan kan lak cio a hau le view kan tam khawh nakhnga dingah khan share khan rak kan bawm tawn u. Star na kan piak mi hi vaurawng ca cun thazaang taktak si. Kan i lawm taktak tawn. Le tampi zong na kan piak cang. Tangka zong tampi na kan hmuhter cang le khakha star hmang in kan i lawm taktak. Cuticun kan caan kha sunglawi tein hman khawh zuam hna usih. Karlak ah update tete zong kha um kho ding zong khan van kan pe tawn ko u law vaurawng cu tangka kha a herh pengmi kan si ko. Mipi thazaang kha herhnak zawn ah khan a hmang pengmi kan si. A bik in i damlo hi ai hliam tuar a hliam ai hliam mi hna pawl zohkhenhnak kha punghman tein tangka a dih pengmi kan si tikah kalabang kha cu zeitik caan poah ah hin open a si peng ko. Kut samh khawh a si peng i mizaw mizaw zoh ve ning ko tutan cu tu thla cu tu zarh cu nihin cu ti bantuk i a lung a chuakmi paohpaoh nih zeitik caan poah ah hin vaurawng hmang in ai hliam mi hna a kutbul kebul tiang dirhmun a phan cangmi hna zohnak i caan te kha zohnak chan te kha a um peng ko ti zong hi rak philh hna hlah te kha ka van tenh ta duh. Pumawi nama kut ah caan ka van chanh cang. Dr. Bawi ka lawm. Si Dr. Bawi nih tampi a van kan chimh cang i vaurawng phei tuah le arfibor pek kha kannih vaurawng ṭim nih mipi sinah zaanfate a hramthok bik ah kan in nawlmi hna kha a si. Tuzaan kan program hi ngeih a nuam dingmi kan pale pahnih Pathian nih a rian thiang ṭuantu dingah chiti thuh hna i nihin ni thiang a rian thiang caantling tein a ṭuantu an si. Dawtnak thinlung he miphun kongkau zongah an ti khawh tawk tampi anmah le an rian he pehtlai in ṭuanvo an i khinhmi chungin kan miphun caah thil ṭha tampi khua a khang i a ruat i rian a ṭuantu zong an si. Pathian nih hin miphun pakhat chungah hin hruaitu hi pek zungzal kan si i tuzaan ah a rak ṭhumi kan pale pahnih zong hi kan miphun hruaitu dingah Pathian nih biaknak lei in siseh vawlei lei in siseh kan herhnak paoh ah si khawh chungin tlamtlinnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah cawnnak lei in fimthiamnak zong a pek hna i hruaithiamnak, lungsaunak a phun zakip a pek hna i tuzaan a rak ṭhumi kan pale pahnih hi nunzia thianghlim lei kan ti si ahcun discipline lei zong in Laimi cu kan pastor te hi upat awk tlak bik an si. Kan upat bikmi hna zong an si. Mithmuh lo kan Pathian a changtu ah nu le pa le kan pastor te hi kannih kan miphun nih cun kan i ruahmi hna si. Zeitluk in dah an kan chimhmi le an kan ruahmi hi a ṭhathnem hmual a neih ti kha cu ho paoh nih kan i nunpi ciomi chungin tahfung a ngei ciomi kan si. Tuzaan ah tampi bia ṭhaṭha an kan ruah lai. Anmah siaherhmi bia kan chimter hna hnuah nihin ni tiang kan dothlennak chung kan umkalnak ah hi zawn ka te hi zawn ka te hi zeitindah nan hmuh nan ruah timi ruahnak i halnak le advice anmah hmuh ning an thlir ning an conh ning zong kha halnak le lehnak te zong kha kan i tuah lai i cuticun tuzaan kan caan hman ning hi a si lai i hawi hlan ahcun anmah sarem ning tein caan hmannak kha kan pek hmasa hna lai. Ni chun kan khuallian kan pale pahnih donnak ca le vaurawng fan vaurawng mipi rak kan zohtu vialte a pakhatnak ah hla in kan in don hna lai. Biakku kan van sawm hmasa lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Le kei hi ka song hi a van ṭhat tuk lo tikah khan a karlak ah khan pakhat khat na um sual ah khan cun zeihmanh kha ve lo tein hreh lo te Mizo he van hlan ah cun phuhrung lo tein ka sak cuahmah lio khan rak ka chim ko timi te kha ka van in nawl hmasa hna. Kum 70 le maw kum 80 timi hla si lai. Tlang a chuak cer lian e minu te khi zo hman zan lei ah an liam ṭhan e. Tlang chok hlei le senri bingbir par dawh hna zong e an ziam i an ṭil e. An ni le thla phak cun an luat kho hrim lo e. Bawipa i caan ser cia cu hi vawlei minung zong thihnak caan a tlin cun a zamtak kho kan um lo. Bawipa i caan rikhiah mi a tling ni ah cun zawt le fah zong tuar lo in micheu cu e an thi i an nunnak a liam i pangpar bang an ṭil e. Micheu cu e vanlawng tilawng le maw tlanglawng motor chung zong an thi. Nihin kan nunnak le thaizing kan sining zong na bei in lengmi kan si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An nu le caan ah tlun cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Inn ṭha le maw lo ṭha thil ṭha kan ngei kan ti siseh caan sau hmang lo in micheu thihnak thlan mual a liam tlak i an um micheu sungzatlak an tong micheu hna cu bawi le uktu dirhmun sang ah chikkhat cu an phan nain micheu cu an thih tak micheu cu tang an um duhtlin lonak ram vawlei. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan ah tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Chiatser cia e vawlei ram kan len lio ahhin zawt le fahnak phun kip nih innchungkhar kip fuh in a kan tangh dih tawn e micheu nunnak tiang an liam. Nihin ah e nu le vanlawng in kan leng ṭi thaizing ah ṭuanmi kan tam. Nihin ah u le nau thaizing ah thihnak nih ṭhennak vawlei ram a si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le. caan ah hin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Jesuh chim chung bia bang a ralring tein um u an ni le caan hin hlan ah meiinn sinan rawn cia le maw tim cia tein hi vawlei caan hmang a si. Mifir le damiah bang a rat hlan le vel ngei nakin ka an khar hlan ah thihnak khan pin nunnak thlarau chingchiahmi nun van nunnak cu pan usih. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. A mi le caan ah hin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Kai lawm. Biakku kan i lawm tuk. Tuzan kan caan biaruahnak kan van thok colh lai i hika hin kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Si Duh Kam kan van sawm hmasa lai i a voikhatnak ahcun kan chim cang bang nangmah na siaherh kha mipi sinah theihter na duh bikmi na siaherh bikmi kha zalong tein chimnak caan kan van in pek lai. Upatnak kan in pek nangmah caan. Siatu bantukin Vaurawng nih hmunkhat te ah biachimṭinak caan ṭha na kan pek ṭhan i keimah pumpak hrimhrim kai lawm tuk timi van chim ka duh. I atu lio kan ram dirhmun le sining hi cu aho paoh nih kan tuar dih, kan ngaihchia dih i cucun Lairam taktak i van tlun tik, van umkal tik zongah hin ngaihchiatnak hi tuar a har ngaingai. Kan hnu i Lairam, Mizoram kan tlawn i kan kir ka te zongah khan chim zong ka chim cang i nolh zong nolh ṭhan ka duhmi cu zeidah a si tiah cun zeitluk in dah kan mipi nih an tuar i zeitluk in dah atu lio khua caan te hna khua kih tuk lio hna ah zeitluk harsa in dah kan miphun hawi hna khua an sak timi le inn lo rep zong ngeih loin mi inn tang ah asiloah kha bantuk mau inn tang ah maw harsa ngai in nifatin tin nifatin te nunnak kong ah thaizing ah kiptu ah zeidah kan eidin lai ti tiang in khuaruahhar in a ummi hna tam tuk mui van hmuh taktak hi cu thinlung nih hin a tuar kho lo i hi vialte thil a cannak le kan inn kan lo vialte zong a rawk dihnak cu ralhrang Min Aung Hlaing ruangah cun a si. I hi bantuk taktak in kan tonmi hi zeitiang dah kan kal lai timi ruah ah khin tuar a har khun. Cucun kan fale hna an umnak hmun ah kan va hmuh taktak hna tikah khin te ramtang i mino tete hna meithal tlai in khua an sakmi vialte hna van hmuh tikah hi tluk in nunnak caan ṭha an ngeih vemi minung kan nunnak ah kan chan ah hin a nuam bikmi chan mino chan si duhtawk tein hawi le kom he khuasa ṭhu dir a cheu sianginn kai a cheu mah duh ning tein khual tlawn lam len khati i caan ṭha ngeihmi vialte hmang thiam loin thingtang ramtang ah an ummi vialte hna van hmuh taktak ah cun tuar a har taktak zaang he an fak thluahmah. Sihmanhsehlaw hi vialte thil cu zeidang ruang si loin kan miphun nih luatnak a hmuh i hi ralhrang hna kan tei hna i cuticun kan ram le miphun caah ka ṭuan ko lai herh ahcun nunnak ka pek lai ti tiang in pum le nunnak ai pemi sining vialte ai pemi hna van hmuh khi a si caah khan khatlei kam ah ral a kan ṭhatter ngaingai ti zong kha chim ka duh. I hi bantuk lio caan ah si vaurawng ah rak ṭhumi vialte hna zong nih hin khi cu hlan i biatak tein kan cawl bantuk te hin kan cawl peng a hau timi kha van chim ka duh. Atu bantuk i media i kan a tonmi zong hi mi tlawm tuk lawng nih khi kan ṭhut ahcun khakha ṭha hlei lo. Zeicahtiah hika mipum in khi demonstration rak tuah lio khi Kawlram a buai ka te kha kha lio zong ah khan DC ah sandah piah lawng kha mipi nih biapi an rak chiah tawn i kei nih cun mah umnak cio in vawleicung media ṭhat ko caah sandah piah cio i duhnak langhter i duhlonak langhter i cuticun mipi thazaang hi a kenkip in kan ṭhawnnak hi lang selaw ti hi ka rak duh peng. Le DC lawng si loin Laimi Chinmi kan umnak kip ah vulei ram kip ah khati khan van langhter i media in van thlah i Kawl ralhrang Min Aung Hlaing le minung a hawile pawl kan duh lonak cu langhter langhter peng ding timi khi ka rak ruahmi cu a si. Le sihmanhsehlaw a si khawh bik in kan zuam cio hna i kan rak langhter i kha bantuk vialte van dih hnu ah meithal tlaih a hong chuak i meithal tlaih hong chuah tikah hin mipi nih biatak tein thazaang pek a van hau i chawva suingun in kan ṭanṭi cu a van hau i lungrualnak kan neih i pakhat le pakhat i dawtnak he pakhat le pakhat i hmuhthiamnak te he hi ralhrang hi kan doh dingmi kha rak biapi tuk caah atu bantukin Vaurawng nih tlang an aumi vialte le media dangdang nih tlang an aumi vialte hi a rak biapi tuk i mipi zong nih hin kan neihmi kan neih hlei si loin kan neih lo chin tein biatak tein kan ram le miphun ca thazaang chuah hi a herh tuk timi kha chim ka duh. Le cu bantukin kan ṭanṭi peng ko lo ahcun atu bantuk kan dohmi ral hi kan tei kho lai lo i hi bantuk dirhmun in cu hlan vialte kum 60 kum 70 kan kal bantukin hi bantuk ralhrang hna uknak tangah kan um rih dingmi hi cu kan celh lai lo. A bik in kan fale nih nan celh lai lo. Cucaah hi bantuk ral kan dohnak le hi bantuk hi kan cawlcanghnak ah biatak tein thazaang chuah ko hna si ti kha hmasa chim ka duh. Le cu hlan vialte lam a kan hruaitu le hi dirhmun kan phanhtertu cu kan Pathian a si caah kan Pathian min ka thangṭhat. Cucun kanmah nichuah lei ah a ummi lawng si loin nitlak lei Mizoram ah a ummi vialte kan miphun hawi hna nih a kan dawt i kan ca i thla an cam lawng si loin an neihchiah umek in a kan cawlpi i cucun a herh ahcun kanmah kan tuar ning paoh in tuar ngam ding dirhmun ah an ummi vialte le kan cung i dawtnak an ngeihmi vialte cu lawmhnak chim hi lei kan ba peng tiah ka ruah i tuzan hrimhrim zongah Mizoram i a ummi kan mipi vialte hna zong kan miphun hawi hna zong a kan dawtu hna khati bantukin ralzam i refugee in a rak ummi vialte hna dawtu hna upa vialte Mizoram i kan chief minister Pu Zoramthang in cucun hruaitu upa vialte minister dang le MLA vialte le cucun district kip ah hruaitu upa vialte le cucun Khrihfabu vialte hruaitu upa vialte nan cungah lunglawmhnak van, van langhter ṭhan ka duh. Kan daw peng ko ti zong kha i ham ka duh rih. Le atu bantuk harnak kan ton lio caan i kan i dawtnak hi zalonnak kan hmuh tikah cun khi vai ah kan i nuamh bikmi, kan i lawmh bikmi vawlei cungah nunchan kan ngei ti tluk taktak in kan ton te dingmi, kan hman te dingmi a si caah khan retheih nan tuar lio caan zongah a har tuk in kan ruahpiak hlah u. Cucun dawt awk Kan ṭhat lo lio caan zong ah hong kan daw peng ko ti zong kha van chim ṭhiamṭhiam ka duh. Cun atu bantukin Pathian nih lam a kan hruai te lai ti hi cu atu dirhmun taktak hin cun kan ruahmi a si lem lo bu ah a hlan i keimah pumpak nih ka rak ruah ve pengmi cu minung hi tam deuh kan i hlum i tam deuh kan i pehtlaih i tam deuh hawikomhnak kan neih lawngah hi bantuk Kawl ralhrang te hna zong nih hin a kan ṭih lai ti hi cu a kan zenh lai i cuti menmen in miphun te tuai tuk ah a kan chia lai lo ti hi kei zong nih ka rak ruah peng i Pathian ram kauhnak ca lawng hmanh si loin hi kan nunning hi Kawlram te hna kan khuasak ning vialte zong zoh chih in i hawikomhnak hi herh ko tiah khua kan rak ruat i kum thong hnih le kum 12 in LEKBK kan timi Lawngtlai i Lairam Jesus Christ Baptist Church le CBC USA hna hi pehtlaihnak kan rak tuah. Atu cu kum hra si cang. Cu chungah Pathian nih khuaruahhar thil in a kan hruai i kum thong hnih le kum 15 bang ahcun CBC USA khawmpi ah si an GS Reverend Dr. Lalpek Hlu la hnim le cucun assembly choir tiang zong kha an rak kan telpi khawh i kha zong kha a taktak ahcun Pathian khuakhan mi lawng te rak si. Hi miphun he hmailei ah ka miphun an si caah thazaang ka pek hna awk ka ser hna awk a si ti kha Pathian khuakhan ai telmi si. Cuti bantuk pehtlaihnak kan neih tikah civui fate hruaitu upa vialte cu kan auh peng hna i anmah lawng si loin Baptist Church of Mizoram in si upa kan sawmmi hna zong an um i khati khan pehtlaihnak ṭha kan van nei i kha bantukin Pathian nih lam a kan hruainak cu harnak kan ton ni atu bantuk i lungrethei khuaruahhar vansang kan um ni ah annih ve zong nih an nei umek in an si khawh bik in kan cungah dawtnak a langhtertu le a kan zohkhenhtu le a kan kilvengtu ah an hong cang i cun hi pin ah hin dawtnak he ai hrawm peng ding kan sinak Pathian ram kauhnak ca ding tiang zong i duhnak kan neihmi cu taktak in minung hi bantukin uknak le kan har tiang zongah a kan chanchuahtu an si caah hin Pathian khuakhan ning hi khuaruahhar a si caah hi vialte hramthoknak ah sau ngai nawn van hmang in ka chim i lunglawmhnak kha atu bantuk harnak kan ton lio i a kan dawtnak kha ka chim i cucun Lairam lei zongah harnak a tuarmi hna vialte cungah dawtnak ngeih rih ding kan herhnak le caan saupi kan kal ahcun voikhat lungthawhnak lawng si loin caan saupi ca in kan i timhtuah zong a hau i vaurawng zong hi vai ah caan tawite ca lawng a si lai ti ruah awk a ṭha lai lo i a herh a herh ning in tlang kan au ko lai ti tiang zong kan neih piak ko ti kha chim ka duh i a hmasa bik ah si ka lunglawmhnak tu kha ka chim hmasa kai lawm. Kan i lawm tuk siseh bia ṭha ṭha na van kan ruah i nang cu Pathian zaangfah nan atu hi har kan ton hnu te ko sila hi ahin voi hnih man a tlun cang kha ka pa. Voi khat si ko voi khat. Voi khat Voi khat ka tlung i atu ka tlunnak khan cun hi biakku bang hna ka hmuh cu Saiha ah si. Si biakku le sung sung ka hmuh hna. Mm. Voi at voi van in hal ko ning Zoom chungah Zoom chungah ma an sa deuh maw a tak na va hmu ah tlan sa te lo. Ah an za an za bak se an mi hu kha ah mi za tuk an rak sel hi tluk in kan fale an zat cu ka ti le ka zahpi bak hna lo se ka uar taktak hna. Mm. Kan i lawm kan i lawm. Siseh kan biaruah a nuam i bia tampi caan tampi kan nei kan i ruah rih lai i si zei sihmanh sile bia kan van peh rih ko lai i biangeih hi a nuam hi ka hin kan u pakhat kan pa pakhat a simi Reverend Henry kan van sawm lai i anih hi theih kauhnak lei ca tampi a rel i ca tampi a ṭial i kan mino ti ko seh la tu mino mino dirhmun ah cun hruaitu tling taktak dirhmun a si ti kha mipi zong nih nan rak kan theihpiak nak lai kha van chim ta ka duh i cu hlan tu hi cu mah tluk in a lang rih lo i kanmah Laimi dirhmun sin ah hin cun atu hin cun biatak tein hmailei caan ah cun hruaitu puitling taktak dingah Pathian nih a kan serchuah piakmi a si ko lai ti hi mi tampi nih zumhnak kan neihmi si. Tu tu hi amah bia kan van ngai hmasa lai i kan dothlennak kong he maw amah nih a siaherhmi te mipi sinah van chim hmasa nak caan van pe usih law nangmah caan seh upatnak kan pek. Caan ṭha ka hmu i kai lawm. Kai hin kan hawi le kan upa le kan nau le kan u le simi vaurawng nan zapi te cungah kan i lawm. Tuzaan caan ah bikin keimah siseh hika hin Reverend Dr. Sidu Kam siseh kan pahnih tein hika hin biaruahnak kan van i tel kho ve i lawmnak lianpi ka ngei timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Cun atu lio ah Kawlram ah he tiah ral domi kan pa le kan pu le kan nau le kan fa le nan zapi te cung zongah lunglawmnak kan ngei. Kan miphun zalonnak caah hin nan nunnak, nan caan, nan thiamnak, nan fimnak, nan thazaang vialte nan pek cuahmah mi cungah hin a sang bikmi upatnak kan pek hna, kan i pek hna timi zong kha van chim ta ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrist sin in rami hnangamnak, daihnak, lunglawmhnak hi hi bantuk harsatnak nan ton lio caan zong ah hin nan cungah hin a umnak hnga, a tlungnak hnga thla kan i campiak, nan cungah um ko seh ti zong hi hika hin van chim ta ka duh. Atu lawng si lo, atu lio ah hin dothlennak ah hin ho paoh nih hika hin i tel ding in an au cuahmah lio ah hin kanmah hika hin CBC USA i Peace and Justice Committee chung tel simi kanmah pahnih zong hika hin kan i tel kho ve i kan i lawm timi zong kha van chim ta ka duh. Atu lio ah cun ahohmanh pastor an si ah, pastor si lo ah, mino si ah, upa si ah, tar kan si ah, nungak kan si ah, tlangval kan si ah, kan miphun nih hin hi dothlennak chungah hin kan luh kan lut cang i a hnulei ah kir ṭhan khawh si ti lo i pakhat le pakhat he tiah thazaang i pek i hmailei ah hin kal chin lengmang ding kan si timi zong kha a van chim ta ka duh. Le hika hin atu hi biamaithi chim phun maw a kan chimter zeitindak timi hi ka van thei lo na tein tawi tein hika hin van chim ta ka duhmi cu ka thinlung chungah ummi te kan ti la cu ti a dang biahalnak maw i ruahnak um hlan te ah timi cu hi dothlennak a van chuah tikah hin a van chuah tlawmpal ah hin cathluan pakhat te ka rak ṭial i Kawl Kawl ca in cu ahcun zei kong dah ka ṭial ti ahcun kan miphun hna kan cungah hin a tlung cang i ral kan tho cang i zalonnak hrangah hin kan hal ve cang i kan her bikmi hriamnam cu zeidah si ti ahcun lungrualnak unau kan sinak hi a si timi kong hi ka rak ṭial bal. Cu cu um lo ahcun cucu um lo ahcun hi zeitluk in zalonnak hal ko hmanh usih law kanmah le kanmah lung ai rual lonak sal tangah kan tang lai i kan luat kho hrimhrim lai lo timi hi ka rak chim bal ka rak ṭial bal. Cu lawng si lo a hlan lio nakin cun tu lungrual hi a foi deuh cang. Cucu patak tein lung lungrual kan i zuam chinchin hau timi zong kha ka rak chim. Zeiruang ah dah ti ahcun a hlan ahcun pakhat le pakhat kan i hmu bal lo, lam hna a ṭha lo, telephone um lo, Facebook um lo, vaurawng zong a rak um lo kan ti la cu. Cu tikah ai hmu balmi, ai thei bal lomi lawng te kan si. Thawngṭha bia chim man ah an khuami lawng nih an rak theih. Atu ahcun hi khuate i chim zongah vawlei cungpi nih theih khawh si. US i chim zongah Lairang, Laitlang i rak theih khawh si. Cu tluk in pakhat le pakhat ai hmu balmi kan si cang i cu bantuk chan ahcun zeizong vialte kan hnulei kum 30 40 nakin thancho lio caan ahcun patak tein lungrualnak kan ngeih hau timi hi ka rak chim tawn i ka rak ṭialmi a si i Nihin ni caan zong ah hin dothlennak kum hnih a tling cang lai. Cu kum hnih chungah hin he tiah kan Lairam ka van cuanh ve tikah lamhla pin ka hei cuanh tikah hin cucu kan hrangah hin challenge a lian taktak mi pakhat a si tiah hin ka hmuh. Hei kan kan zapi tein kan theih bantukin nihin ni caan ah hin pakhat khat an chim ah maw online ah an chim ah maw eh tiah khan kan zapi te kha ai ṭhek bantuk khan kan um viar. Kannih miphun Chin miphun hi ṭhek zia kan thiam i funh zia hi kan thiam lo. Le le bianabia ah khua hrangah rianṭuan zia kan thiam tuk. Tlang hrangah rian rianṭuan zia kan thiam. Sihmanhsehlaw kha rau hi ṭuan ṭi usih tiah cu kan thiam lo. Kan umnak kha kir kha kan duh. Cu bantukin atu dothlennak zong ah hin kannih Chin miphun Chin kanmah Chin ram chungah hin kan fa le kan nau le kan u le kan pa le pawl kan pu le dothlennak ah a bik in atu ah hin hriam a tlaimi kan tila cu chungah hin bu tete hi tampi hi kan ngei hna. Cu cu bu hna zong cu zapi zarang fonh i an sermi zong kha a um ṭhiamṭhiam ve ko. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat karlak ah hin mah tein mah khua te i ven mah tein rianṭuan kha kan i tim timi hi kan i hmu tawn i pakhat le pakhat nihin ni caan tiang ah hin one comment tang ah hin a um khomi kan si rih lo timi zong kha hika in van chim ta ka duh. Hi vialte hi lungrualnak hi a herh rih ko timi hi hika hin van langhter ka duh fawn. Cu ruangah cun hika hin kan zapi te nih kan duhmi cu zalonnak a si ko i cu zalonnak timi vision ai khat ahcun vision ai khatmi hna cu pakhat le pakhat kan kut hi fek tein kan i tlaih i dothlennak ah hin kalṭi ding umṭi ding a si timi zong hi van chim ta ka duh fawn. Atu lio caan ah hin pakhat le pakhat amah cu hitin sile tiah i utan caan i utan caan hi a si lo tiah ka ruah fawn. Utannak kan nih Laimi i kan i dawtnak langhternak cu utannak kha si. Utan kha a va sual ti si loin sihmanhsehlaw kan i utannak nih khan rak ka daw deuh seh, usa rak ka pe deuh seh timi ruahnak khan kan rak um i hi vialte zong hi kan nau le cun kan pa le hriamnam a tlai cuahmah mi karlak ah hin a um nak hnga lo timi hi a biapi ngai ngai mi si tiah hin ka ruah. Le mai kong zong hi tam deuh in chim herh ah hin chim ah hin a ṭha lai ti zong ah ka ruah i kan zapi tein ho paoh nih atu lio ah aupi mi cu lungrualnak kha si. Sihmanhsehlaw lungrualnak au kha cu awl. Sihmanhsehlaw zeitindah lungrualnak lam hi kan hawl lai, zeitindah um lai timi tu kha hawl hau i cu kong tu kha chim hau. Atu ah keimah nih lungrual usih timi cu awl ngai. Sihmanhsehlaw zeitin timi kha a biapimi si i kan zapi tein mah i zeitin timi hi kan hawl ṭi i kan kan i zuam ṭi i a si khawh chungin cu bantuk lungkhat kan ngeih i kan zapi te kan ṭuan ṭi khawh nakhnga a biapi tuk timi kha biahmaiṭhi in ka van chim duh. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Si, atu hin cun hla fungkhat sisui na kan sak piak lai cu khawh cun kan siaherhmi tete kanmah lei kap nih hal awk tete le atu bantukin tuzan hi kan topic deuh zong ah atu i na hon chimmi lungrualnak lei kam deuh hna kan van kal zong khan ṭha men lai tiah ka ruah i khati lei hoih deuh in khan bia tete zong kan van i hal hna lai i Susui nangmah seh hlasak kan van in sawm lai. Ah, siseh kai lawm tuk hringhran. Khuang bang kan cawi timi thangṭhatnak la thiang si lai. Kha duhsah van i remh ko atu kha. Thawngtha. Ah mah hla cu ka thei bal lo le a music ka van ngaih ah khan lamnak lamnak ai re vai ah lam awk ah ṭha tuk ka ti le a music kha ngaih ka van i duh tuk. Na aw balte kha nan sound system kha tuzan hi zeitin dak na nan bia tu kha a dim deuh na bia deuh kha tu kha dim deuh le van i remh deuh la Amen. Na aw kha duh ning tein a van i thei kho deuh lo. Siseh kan i lawm tuk sui. Ah, atu cu biahalnak le biaruahnak ah leikap ah van kal ko sula phunphun in ah hi ka ka pa Reverend Sidu Kam zong hi Laimi timi dirhmun in batak kan pa le lakah hin a cawlcang cem pawl a si ko lai tiah hin keimah nih cun ka ruah le Laimi timi tlangtar in a biapi cu lungrualnak hmunkhat te ah Laimi rianṭuan khawhnak hnga ding caah tuan deuh ah a chim na cha khan Lawngtlai hrawnghrang kan Laimi he zeitluk dah kan i pumkhat khawh lai tiah hetchet tiah hramthoktu rianṭuantu zong kha rak si kenkip lo ah kan hnulei te ah khan Bawm kan unau hna caah khan tlang kan au vau ruangah kanmah cu an dirhmun an sining kha an harsa tuk i nihin ni zongah hin an harsa taktak. Phaisa kha zeimawzat a chuak rua lai tiah kan ruah. Kan hon au taktak i thong nga hrawng lawng a chuak ko ai. I khakha zeidang ruangah si loin unau kan sinak kha kan rak theih a theitu kha mi tlawmte lawng kan rak si tuanbia kan rak thei lo tuk. Bangladesh ah Bawm kan unau an um timi kha upa lungfim lawng nih an rak theih. Mino pohpoh le hi nu le ngakchia nih kan thei ti lo tikah khan ruahnak nak in khan khi van i tlaihchannak kha a tlawmte. Hi kan van hmuhton bakmi kha si colh. Tu ah Bawm harsatnak vialte kan unau harsatnak kha tlang kan van au tikah voidang a lo bak lo. Le kanmah vaurawng nih khan thong nga kan hmu thong nga kan chap i thong hra te kha kan hei kuat hna. Kan lungsia herh kan i rialh lo ngaingai. I atu i an dirhmun zoh tikah le harsa chin lengmang phun khan an um. Le cucu zei ruang dah bialam ah ka van chim hmasa ta ti si ahcun atu bantukin unau lunga rual ding hmun khat a ṭang dingmi kha kan i fian kan i fianmi hi a tlawm tuk rua tiah khan ka ruah. Cucaah cun hmun khat a ṭang dingmi hi mi zeidah kan si, zeitindah kan ṭang lai, zeitindah lungrual rian kan ṭuan lai timi hi uh, tu lio kan dirhmun ahcun a biapi taktakmi dirhmun ah kan cang. Atu lio kan ram dirhmun, kan miphun dothlennak dirhmun zoh tikah uh, pengtlang kip nih hriamnam CDF in van i tlaih cio si. A phunphun in thawngpang uh, online tete ah media nih an ṭial uar tuk fawn i hi bantuk a ṭha lomi news kha i a ṭhami news kha ṭial hi kan hmang tuk lo i a ṭha lomi tete news kha mipi nih an thinlung luhnak ding khin he chat tiah a ṭha lomi thuh lei kap kha si lo a ṭha lomi kha kan hon chuah ciammam i nihin ni ahcun kanmah le kanmah aa do ko ko mi hna khi online media hrawng zoh tikah cun kan lo asinain kan i do lo nihin ni taktak ah le kha bantuk te kha kan dirhmun kha a si tikah hin i atu ah lungrualnak lungrualnak ti hi kan duh i kan au dih nain a autu pawl ko hi aa rual lo bakmi i hmun khat ah rian ṭuan kho lo bakmi kan si. Nu le ngakchia le mino deuh cu hi kong ah hin tampi zong hi an i ceih tuk lo sinain upa lungfim deuh lungrualnak tiah chat tiah a aumi pawl ko tu hi a lung aa rual lomi khuakhang laireltu deuh hi aa chim chawn kho lo deuhmi ah kan cang tikah hin nihin ni kan aa daw dingmi kan i dawt khawh lonak tete duh ning in kan i pehtlaih khawh lonak hi tampi hmuh khawh a si tikah tampi kan thinlung hi a ba deuh tawn miphun kong kan ruah tikah le hi kong he pehtlai in zeiti hin dah kan ṭhatnak tete zoh lawng kha a za lo kan i pehtlaih khawhnak tete lawng kha zoh khan rian kan ṭuan kho taktak lo tikah a za lo i hi hnak fak deuh in zeitluk in dah kan i pehtlaih khawh lai i zeiti hin dah rian ṭuan ṭi khawhnak lam hi kan ser hnga cucun thil pakhat pi tahchunhnak ah atu doh liopi ral doh liopi ahcun aw pakhat chuah usih kan ti. Kan duh dih asinain cu aw chuah khawhnak ding caah cun anih aw hi ngai usih kan ti tikah anih aw ngaih cu si kho lo ti bantuk kha si. Kanmah aw ngai hna seh ti kha duh cio ka si tikah aw pakhat ngeih le chuah kha kan duh cio nain kan rak i putmi aw cio kha ngaihpiak kan duh cio tikah nihin ni tiang aw khat chuah khawh loin kan hon umnak hi si. Zeitindah hika tuzan ah nan hmuh ve ning kan miphun lungrualnak hi zeiti pungsan in dah kan ser ah hin kan kal khawh bik lai, a cak bik lai. Kan i rualnak le kan i pehtlaihnak ṭhaṭha cu tampi chim awk a um ko. Asinain hi hna i i pehtlaih chin khawhnak hnga ding caah hin zeitindah hmailei ah kar kan hlan a ṭhat lai ti kha kan tlangtar deuh dirhmun zong in van i kalpi ko usih law cu zawn ah cun hika hin ka pa Reverend Sidu Kam seh nangmah seh na na aw an van ngai ta hmasa usih law. Si kai lawm. Atu bantukin kanmah Chin miphun nih thinlung fa tuk kan ram le miphun kong ah kan neih ahcun ral cu kan tei lo hrimhrim ti cu ruah ding a si. Khakha thachiatnak a hmang lo thazaang a lak ding a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cu hlan kan cawlcangh ning in vulei lei cu chim law a biaknak hmanh dawh Laimi cu Chinmi cu kan kan i ṭhen cu. Jesuh Khrih kong kan kan chim i vailamtah kan i put i ai ṭhen cuahmah mi kan si. Le kha bantukin biaknak nih kum tam ngai a rak kan zunh i ṭhen hna hi ai nek bantuk khin kan hong lo ngai. Biaknak hmanh nih kha bantuk thinlung kan put ahcun vawlei lei chinchin ahcun zeitluk in dah zoh a dawh lo timi cu hong lang ngai ko. Le atu bantukin ralhrang kan doh tikah hin vei ah khi mah area lawng, mah holh lawng, hei ti mah peng lawng, hei ti bantuk khin cun zei ngaingai kan tei ding um lo. Khoika zawn hmanh hin khi hmunkhatpi thazaang hlum kan thiam lo ahcun ral kan tei hlei lai lo. Zeicahtiah kan dohmi ral hi a ngaingai lo ahcun kum tam tuk hriamnam ṭhaṭha ai chiah ve cang, ai khon ve cang i vawlei cungah ral tuk a ṭhawngmi timi cozah bak Kawl cozah cu si caw. Le cucu dawkaw khi hriamnam nei set loin atu cu kan doh cu. Cu kan doh lio ah hin khi kan hmanmi hriamnam a ṭhat tuk lo hmanh ah lungrualnak kan neih i ṭanṭi duhnak kan neih ahcun khati khan hi a bik in Kawl rawn i anmah Kawl miphun nih thil fiang zeidin dah kan ram taktak a can ti hi an van theih cang caah hin hmunkhat te Kawlram mi thazaang kan neih tuk lo hmanh zong kan ṭanṭi ahcun khi a ngaingai lo cun kan ṭanṭi ahcun te kan fale nih kan mino hna nih hlan sakmi le cucun tlang an aumi le hiti hmunkip in media in khati i khi vei ah kan duhnak kan langhter pengmi hmanh nih hin thil tam tuk a thlen ko ding khi si. Le cu ruang zong ah cun mino vialte hna nih ramtang i an phanhnak zong si fawn. Le kha caah zeitindah kan i hlum la timi cu biatak tein ruah a hau. Le keimah dirhmun in ka chim a si ahcun i hlum cu ka duh cem la dah ka ti. Zeicahtiah vai ah Lairam i a hlan deuh zong ka chim cang ko. ZBC Zomi Baptist Convention rak ti lio ah khan USA ka phanh hlan 1990 kum khat hlan deuh khan kum hnih chung cu ZBC ah hin EC member ka si ve. Le kum hnih chung khi kan khi zei kan ti la khi meeting kan tuah tikah khin vai ka kal ning lo ka thinlung pom lo ngaimi a si ka timi cu khi Tidim Falam Hakha timi le khati bantuk kha lio cu thlanglei Laitlang kha cu thawngṭha chimnak kha kan tuah rih lo caah Khrihfa an um tuk lo e. A chaklei te i a Tidim le a Falam le a Hakha ti bantuk khi biaknak ah tam tuk a lut. Le kha pawl kha cu kei cu ka rak duh lo, ka rak duh lo. Ka duh lo hi ca nuam bak lo ka ti. Biaknak a simi nih cu Pathian a zumtu kan si caah cu chin chap ah miphun phun khat kan si i hi thinlung cu kan put awk bak a si lo tiah ka rak ruah. Le cucu kei hi ka nolh ṭhan lai Falam peng ah cawngsa ṭuanmi ka si. Falam peng i cawngsa ka ṭuan lio zong ah hin vai ah Falam cu ka kai nuam taktak. Zeicahtiah ka ti ram tin kai ruah i zeihmanh kha kai dannak um lo. Ca ka chimh tik hna zongah fel khawh chung ka chimh hna. Ka siangngakchia pawl zong ca an thiam. Le kha bantukin ruahnak thinlung ngei ve mi ka si tikah biaknak ka luh ve hnu zongah hin kha bantuk i biaknak ah a um ding hi cu ka rak duh lo ngaingai. Le kha ca khan atu bantukin biaknak taktak a hruainak taktak i tungtlang taktak kan um tik zongah hin ka duh cemmi cu kan miphun lakah biaknak kip zong i ṭangrual a si law i fonh a si law biatak tein mission rianṭuan si ti cu ka rak duh pengmi si. Le kanmah lawng in mi tlawm tuk lawng in rian kan ṭuan ah hin cun hmual kan nei lai lo ti zong kan ruah caah a ngaingai lo ahcun uh, kan i sawm khawh bik ah ai sawm kho bik tal i sawm a si lo hmailei ah kan i sawm deuh deuh lai a lianpi zong kan si lai ti ruah bak in tunai ka chim hmasatmi LEKBK Lawngtlai lei hna zong kan van i sawm i kum thong hnih le kum 12 in vai ah rianṭuan ṭinak hnatlaknak kan nei ka ti cang kha mu. Cu lawng si lo kum thong hnih le kum 14 ah khi zeitindah khi nitlak lei Laimi le nichuah lei Laimi Chinmi ti ko seh mu atu cu Chin ti kan hman i kha zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai timi kha kan i khah khawhnak um hnga maw timi kha Lawngtlai ah consultation ni hnih chung kan tuah. Ni hnih chung kan tuah kan i sawm ah hin ti Bawm atu na kan chimmi Bawm Chin pawl kha kan sawm hna. An i ruah an i lawm tuk ve. Khakha ruahnak lengpi tam ngai in hong ra cu. An missionary rianṭuanmi hna an ra i khi vai ah khi ke nan hong kal i ti Lawngtlai hong pha i kan van i ton hna hi cu zeitik ah Bawm Chin he kan i tong la ti kha cu kan ruah bal lomi si la ti. Kan van i ton tikah cun khi a nuamh tuk ning. Consultation kan tuah i Lawngtlai i Lai district i upa politician ramhruaitu vialte na tel dih i minung 60 hrawng kha ni hnih chung consultation kan tuah. Rianṭuan ṭinak ngei si tiah kan ruah. Cu kan ruahmi cu cu hmanh ah cun rianṭuan ṭinak ngei si kan ti a min zeithla kan bunh lai kan van ti ah khan cun zeitindah an ti tiah cun Lawngtlai lei upa lila nih khan kannih cu a min ko kan chim ngam lo cu zeicahtiah cu kannih cu vai a si lawng te kan si Khrihfabu min kip ah si hi vai ah hika lei le bang ah hin cun tam tuk um le mu Khrihfabu min hman kha khati um tikah khan zeitindah Lawngtlai lei kan pa le pawl nih an chim te la timi kha kan van zenh ngai nain anmah lila nih zeitindah an ti Lai kan ti ahcun a fa tuk vulei cung nih kan miphun a theihnak cu Chin a si cucaah cun kan min hi Chin ai tel awk a si ti kha anmah awka a si a khan cun e hi tluk tiang an ruah khawh timi cu khi CACC leng kan pa le pawl an tha nuam kan nih khi vai ah ramdang a hong phami vialte Australia zong kan hong pha hna mu ka ti khan ramdang dang in khati consultation kan tuah lio kan i lawm tuk i International Chin Christian Fellowship ti kha a min kan rak bunh le an hnu deuh ah ah mah hi hi International Chin Literature Society ti hi a ṭha deuh lai dakaw tiah CBCUSA in an rak ti caah khan makha min hmang in khati i rianṭuan ṭinak kan rak nei le rianṭuan ṭi ding kan rak i tim le kum thong hnih kum 17 November ni 23 in ni 26 tiang ni thum le zan li chung International Chin Christian Youth Conference timi kha kan rak tuah. CACC ram chungin Rengkun tiang hna tong mino 300 kan ti lai an phan. Matupi mino an phan. Kanmah chaklei mino can phan dih. Kale in vai ah Chin funtomnak bu lam he khati khan mino fel taktak an phan i khati bantukin CBA zong an hong phan i hmun kip in kan phan i minung thong hnih tlum in mandat an sakmi kha minung thong nga pum ah kan chuak. Leng ah thong thum, inn chung ah thong hnih. Nuam taktak in Lai holh bak kan hmang i cucu vai ah pumhnak kan rak tuah khawh. Cu ahcun tleicia speaker vai nih hi phei Cinzah zong nih khan biatawi Lai holh in rak chim. Mu. Le cucaah cun ka chim duhmi cu cu bantukin khi vai ah i funtom kan hau ko ti ti biaknak tiang zong nih kan tuahnak a ruang cu kan fale nih nan theih ding ah Bawm Chin pawl he kanmah holh bak a hmangmi an si. Le ma cu tan ahcun an dictionary Mirang le Bawm in an tuahmi kha ukkhat kai lak i Halkha ah ka lehter colh hna cu kum ah an dictionary kha Bawm to Lai Hakha in kan leh mu dictionary tampi kha kan chuah. Le ka chim duhmi cu cu bantukin. Pehtlaihnak a herh ko kan tinak a ruang cu miphun phun khat kan si. Cucaah cun kan i dawt hau, kan i pehtlaih hau tiah kan ti lai. Kan kir lei zongah vai ah zei kan ti lai khi Mr. Pu Ngun Lian Cung nih Aizawl ah rawl eiṭinak anmah MLA level in an rak tuah i cu zong ah cun vei kha minister chief minister Pu Lal Than Hawl zong kha rak ra. Amah phanh hlan deuh ah bia zong kei zong ka rak ruah hna. Tawi seh a sau deuh cang maw? Cu zong ah cun ka timi hna cu Lai holh bak in very simple Lai holh in bia kan chimh hna lai ti kha ka rak ti hna i MLA upa pawl dang he bia kan ruah lio ah tawi nawn te khan ka rak timi hna cu Mizo le Lai hi ruat hmanh u, kan pum i a langmi kan min hi dawh zakhat ah 91 cu zeitindah kanmah pum chung i a langmi min hi ai khah khawh? Khoika university hmanh kan kai lo, khoika hmanh ah kan nu holh kan cawng lo, hi holh kan cawng lo. Nu pakhat nih a kan pom i a kan oih pah i a kan chimmi holh a si ti cu fiang. Cucaah cun Chin nan si ve, kanmah zong Chin kan si i miphun khat bak kan si, thisen khat bak kan si ti kha ka rak ti. Cucu ka nunnak taktak, ka ruahmi taktak si. Cu bantukin thinlung miphun khat kan si, thisen khat kan si ti i Jesuh Khrih a zummi kan van si fawnmi hi van komh dih tikah hi hi cu ai ṭhen khomi kan si bak lo. Peng hna, holh hna nih, area hna ṭukṭak nih ṭhen ding men kan si lo. Meithal kan tlaih hnu chinchin ahcun khi zeitluk in dah thazaang kan hlum ṭi lai, hi tluk ralhrang kan thi lo ahcun mu teinak kan hmuh ahcun khi democracy kan kal lai. Mizoram he, Bawm he democracy kan kal ahcun ai nuam ṭi taktak dingmi kan si mu. Vulei ah vancung pennak a co ding dawh kan si cu. Khrihfa kan si fawn. Le cu i kan tei lo citcet i kan fanau le vialte hna hi bantuk atu bantuk thinlung bantuk khi ṭhenrawinak thinlung kan neih i kan hlum khawh lo i thazaang kan chuah khawh ṭi lo ahcun Min Aung Hlaing nih a kan uk pe ahcun North Korea bantuk kan si lai. Zeihmanh kan tuah kho lai lo. Ramdang mi zong kan tlung kho hlei lai lo. Lairam kan ngai e kan ti kho hlei lai lo. Kei hna hi New York ka phanh ka 1990 kum khat ah khan Princeton ah siangkai kan ra i cucun New York ah ka rak phan kan rak phan le te. Cu zong ah cun New York khua cai dawh tuk le cu ahcun Lairam ṭheu cu ka uar ve tuk caah khan New York khuapi zong nih tluk lo ai dawh bik lei khuaza ram ah ti kha Lai Lairam kha hla hman ka rak phuah mu. Cucun hlafung khan ka ṭial ṭhan i zeitluk in hla ai dawh timi zong ka rak ṭial i hlasak thiam ka si lo le nihin tiang ai chuah lo mu. Ka chim duhmi cu hi tluk i kan uar vemi kan ram, kan Chin ram, hi tluk i kan duh vemi, kan dawt vemi kan Chin ram mi sal tangah um peng ding cu nan duh lai ma? Nan duh lo ahcun kan ṭanṭi i unity kan neih i kan ṭuanṭi lawng ah khan kan tei lai caah unity lungrualnak cu kan herh bik i Lawngtlai i khawmpi minung zanga Pathian thangṭhatnak kan neih zongah ka chimmi ka dolh peng, zeicahtiah kan herh bikmi si caah kan tlangtar cu unity timi ṭhiamṭhiam ka rak si, lungrualnak si. Chak le thlang nitlak nichuah nichuah thlang kan lung ai rual lai, kan doh lai, kan tei lai, kan lawmhnak kan hrawmṭi caan um lai ti kha chim ka duh. Ai lawm. Kan i lawm tuk. Kan rak theih bal lomi tuanbia phun miphun lungrualnak kongah nan rak cawlcanghnak te zong kha tampi kan van hmuh i hi si kan i lawm. Hi kong hi cu ti khan van kal van chia rih phot usih law hika hin kan van peh rih ko lai i cu khawh in cun adang comment tete le thil dang khan kan van kal lai. Pastor Henry kha hi kong he pehtlai in lungrualnak kong he pehtlai in nangmah dirhmun hi Kawlram deuh ah a ṭhanglianmi na si. Mepen i a ṭhangmi le Laitlang i a ṭhangmi hi i hawikomhnak ah hin kan thinlung put hi tlawmte cu aa dang deuh in kan hmuh. A ruang cu kannih rawn deuh i a ummi pawl khi cu inn le pa tete zong khi miphun kip khi kan i caw dih tikah khin tlawmpal te midang he i hawikomhnak ah khin kan van i dang deuh hlah maw ti khi thinlung te ah khin a um khi kan i ṭhenhmalnak peng le tlang kong te hna hin cu tluk in kan serious lo deuh in khin kan theih tawn, kanmah rual kan i ceih tawn ah khin le kha kha cu a va hmemi te thil te khi va si ko. Le atu a ti bantukin kan miphun thinlung chungah atu lio ah a biapi taktakmi lungrual te i kan kal a herhnak kong le nangmah nih na hmuh ve ning le tutan kan tu lio kan dothlennak kong he pehtlai in kan i ṭhithruainak kong ah hi na siaherhmi te na hmuh ning lungrualnak kong he pehtlai in kan kan ruah ve ta law. Hello, ai kai lawm. Mai kong hi tunai ka chim bangin chim hi awl. Mah belte van tuah hi a har tikah hin a chimtu si zong hi ka duh sasai lo. Le phundang in ka chim khawh tawk in chim ka van i zuam lai i tunai comment na van tuahmi te kha cu dik ngai. Kawlram lei ah a ṭhangmi kan lungput hi bianabia kan nih hi Kalaymyo ah chuak ṭhangmi kan si i Kalaymyo ah in Hakha, Falam, Tidim zeizong vialte kan um viar i mi miphun dang zong nih Kawl zong nih Chin tiah rak kawh kha kan si. Le kanmah zong nih Chin kan ti kan zapi te timi kha si. Le na chim bangin ka ngakchia lio tein atu tiang ah hin bianabia ka ka tlang lawng ka ṭanh lai timi silole kan khua lawng ka ṭanh lai silole mah hi lawng ah ka tuah lai timi ruahnak hi ka ngei lo ti ahcun kai palh hnga maw dek. Ma cun keimah bantukin ka hawi le dang atu ah mam tuk mi piang a ṭhangmi pawl hi ka hal tawn hna i Tidim ka hawi le zong anmah zong cu ṭhiamṭhiam le caan caan ahcun Laitlang i ummi Tidim le vei lo ah Kawlram i um Tidim hmanh hi an i kom kho lo bantuk kha si. Zeiruangah tiah atu nai chimmi Lai miphun kan ṭanhnak ah hin caan caan ah khi extreme deuh zong kan kal sual maw, hmete a hmete kan ṭanhnak ah mu dihlak huap in si loin ti hi kan ruah tawnmi cu a si. Le mai cu hei chia u si law. Atu nai ah tu lungrualnak kong cu a van har ngaingai i phundang pi ka chim lai i ah ziah mai cu zeimah ai sai ṭung lo ti zong na ruah kho, a ngaimi mipi zong an ruah kho sihmanhsehlaw van chim ve rengreng ko nih ning tiah ka ruah. Atu dothlennak ah lungrual ding ah cun zei ruangah dah kan doh timi kha a hmasa bik ah mah kha a phi kan chuah hau tiah ka ruah. Atu mi tampi nih cun February ni khat kum thong ni le kum 21 i kha kha Me Aung Hlaing nih aana a ting i dothlennak a chuak i Me Aung Hlaing kan doh timi kha zapi zarang nih kan theihmi cu a si. A dik lo maw? A dik ko. Sihmanhsehlaw mah kha kha lawng kha a dih lo ai. Zeiruang dah ti ahcun tuanbia kha dawi hau ai. Tuanbia kha kan dawi tikah cu dothlennak i hrampi cu zeiruang dah si ti ahcun kan zapi zapi kan theih bantukin Panlong biakamnak kan tila cu minsen kan rak ṭhut i cu hnu ah Bochu Aung San nih kha si rian Ṭi Thau Suh timi rampi pakhat kan dirh ṭi hna lai tiah an ti hnu ah khan Bochu Aung San cu rak thah si i cun democracy kha kum hra kum 12 13 hrawng a rak si i cu hnu ah khan cucu a um ti lo. A bikin cucu um lonak cu zeidah si ti ahcun federal kha a si ko. Le ana an tingmi zo zeizong vialte zoh tikah ralkap pawl kan ti la cu asilole Kawl ralkap kan ti la cu le hika zong ah hin chim ka duhmi cu Kawl kan ti tikah caan caan ah Kawl kan ti ahcun Kawl ralhrang ralkap tiah hman hau. Kanmah Laimi phun tampi zong Kawl kan chim tikah Kawl hi kan duh lo si lo. Kawl ah miṭha a um, kanmah a kan bawmhmi um, kanmah ruahnak ai lomi an um. Sihmanhsehlaw Kawl ralhrang timi a titi cia cia chim a hau. Caan caan ah kan pa le nai ngai tama pawl zong an chim tikah Kawl pawl hi an ti le ka siarem lo ngai. Mah kha cu a karlak ah vin chim ta ka duhmi kha si. Le kei chim duhmi cu mah kha kha tuanbia kha zoh i cu atu nai zong ah kan chim bantuk kum 70 reng lo chungah dothlennak cu zeidah si tiah cun zalonnak kha si. Zei zalonnak? Mah le mah i uk khawhnak. A hlan lio ah Chin ram kha mah le mah kan uk kan pi le kan pu le pawl nih mah ram te ah hin kan um i British nih a kan lak hlan tiang mah te ummi miphun macun territory timi Pathian nih hmunhma vawlei a kan pekmi miphun kha kan si. British nih a kan lak, kan rak doh, zalonnak kha kan hal. Le tudai kan chim bantukin Aung San nih kha independence kan la ti hna lai tiah a kan chim tikah hin atu ah Chin siseh, Kachin siseh, Shan he tiin Aung San nih khan ve lo Kawl le adang Rakhine le adang dang te a rak aiawhmi kha umi. Le hika zong kan zoh tikah hin territory timi hi mah hi hi Pinlong sa cho kan rak choh lio ah hin miphun kan tling tung lo tiah atu ah hin an chim cu. Sihmanhsehlaw miphun lawng rak si lo, nationality lawng rak si lo. Bianabia ah khan Bocho Aung San nih ai awh lomi miphun kha an rak um ko. Sihmanhsehlaw territory timi kha a biapi tuk. Zeiruang ah dah ti ahcun Chin territory, Shan, Kachin, macun Burma proper timi Kawlram nih an rak lakmi, an siangpahrang an rak ukmi timi territory ai awh in ratmi si tikah khan mah khakha tete kha kan vun zoh hau. Cu tikah cun kan dothlan thlennak cu Min Aung Hlaing a kan ana ting ruangah kan doh tiah kal ahcun kanmah duhning kan doh lai tiah kal lai. Sihmanhsehlaw tuanbia kan zoh i ziah kan pipu chan in kan zalonnak pe rak chuh si hi cu ruangah cun hi zalonnak hi zeitindah kan lak ti lai timi hi zoh ti i kal ti hau tiah ka ruah. Le mah kha a hrampi ah kan kal kho lo ahcun atu na kan chimmi lungrualnak hi a har ngaingai lai tiah keimah nih ka ruah mi cu a si. Le bianabia ah atu ah hin kanmah Chin Chin State ah hin CDF zong tampi kan um, CNA kan um si ko lo maw? Anmah cio ah kha zeidah nan nanmah atu ah hriam nan tlai i zei hrang ah dah nan tlaih? Zeidah nan i tinhmi si tiah hal hna usih law a phi phun dangpi a chuak khomi kha a si. Le tuzan caan ah hika in a ngaimi kan zapi tein kan theih dingmi cu mah kha Min Aung Hlaing sawhsawh kha rak doh si lo. System kum 70 leng lo chung system a chia tukmi kha atu cu kan dohmi kha si. Kan rak doh 1962 ah kan rak doh le a kan tei kan ti la cu an rak uk. Cun 88 ah a kan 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 doh ṭhan hna le a kan a kan tei ṭhiamṭhiam kan ti la cu. Cun atu i 21 ah a kan lak ṭhan hoi. Cu tikah cun mah hi vialte hi kan theih kan fian i aw ka dohmi hi Me Aung Hlaing sawhsawh a rak si ṭung lo. System kum 70 reng lo a rau cangmi system a ṭhalomi pi pei ka doh cuahmahmi hi a si timi kha kan theihmi nih khan tampi in lungrualnak a van kutka a van ong lai tiah ka ruah. Bianabia ah hin CNF, CNA an ummi CNF, CNA kong kan theih ah cu mai kan theih la. Ka van uarnak cu CNF, CNA pawl nih an chim mi hi bianabia mah le mah i uk khawhnak self determination kan ti la cu tikah democracy timi federal timi mah hi hi an timhmi hi panlong biakamnak ah min kan kan pu le kan pa le pawl nih min an rak thutmi ah hin bai lo ai lo mi a si tiah ka hmuh. Cu tikah cun mah khakha kan kan ralkap dang pawl zong nih khan zeidah kan hmuhmi si, zeidah kan i tinhmi si, zei philosophy of politics kan ti la cu. Mah khakha politics cu kan hngami kan hmuh ning hi zeidah si timi kha fiang tein kan ruah ṭhan ahcun kan i funton tom khawh lai tiah hin pakhatnak ah ka hmuhmi si. Sau tuk maw? Pahnihnak ka van chim rih la lo. Ka van peh la maw? Van peh, van peh, oh, van peh. Okay. Le pahnihnak ah cun bianabia kanmah kan Chin miphun kan zapi te kan ralkap pawl i funton khawhnak cu ka hmuh ning ahcun kan rampi a huappi in zoh sih timi kha van chim ka duh fawn. Bianabia hika hin atu ah hin zeitluk in a a hlan ah kan theih lengmang mi kan nau le nih an kal i CNF ah kan rak kal le CNA ah meithal zong a kan pe kho lo zeihmanh lo in a kan thlah e timi uṭannak u le si tikah pa le si tikah an rak i bochan ve. Sihmanhsehlaw kan theih bantukin bochan ding tlak in kan rak um lo zong a si kho mi si. Cu bantuk tete um tikah a ngaihchiami asilole thil sining kha a fiang te a theithiam lo tikah khan cu bantuk tete zong kha kan rak um i soiselnak tete zong kha a ummi kha a um. Sihmanhsehlaw thil a huappi in kan zoh ahcun kan rampi ah hin van zoh law CNF i kan pa le kan upa le hi an thluak ṭha ngai tiah pakhat te ka ruahmi mu tampi tampi ahcun an thluak ṭha tiah ka ruat lem lo. An thluak ṭha ngai tiah pakhat te ka ruahmi ah hin zeidah si tiah cun dothlennak a van si bak ah hin NUG kha a van dir, CRPH te NUG a van dir i NUG he a pakhatnak hriamtlai phu ah hin atu i CNF CNA kan pa le kan pu le pawl nih hin atu i NUG he hin MOU kan ti la cu na le mu sa chun lua kha an thut khawh colh mi kha Mah kha step kha Kachin hlan ah an tuah, Karen hlan ah an tuak an tuah i an thluak ṭha ngai. Le an thluak ṭha mi zong cu aw kanmah hi kan tlawm deuh kan beilo deuh ruangah fonh hau ko ti maw an ruah asilole mah hi lam hi ti si te la le na hi hmuh ruangah dah timi kha cu anmah kha kan hei hal te hnga. Cu tikah cun atu ah NUGP nih official in Chinram a cuanh tikah a zohmi cu CNF CNA kha a si tiah ka ruah. Le cu tikah cun mah khakha ram huappi in a cuanh i zeitin ah interim atu i NUG cu bianabia ah kan cozah a si lo tiah a timi zong a um kho. Sihmanhsehlaw zeiti si poah mipi nih zapi zarang nih mah hi cu kan interim yayi asuya a si kan cozah mipi cozah si ko tiah cohlangmi rian a ṭuan cuahmah mi cozah pakhat si. Bochan awk an tlak ah tlak lo ah kan bochan hau kan ṭuanṭi hau tiah ka ruah fawn. Le anmah zong atu cio ah khin kum khat kum hnih lawng cozah thok si kaw tlamtling lonak tampi um lai. Sihmanhsehlaw tlamtling lonak hmuhnak in tlamtlingnak le i bawmhnak kha cu lam ah kal ding si tiah ka ruah. Cu tikah cun cu cozah pi he pehtlai ding ah cun atu ah Chinram ah cun anmah nih an hmuh dingmi cu atu ah an chawnh ko ve CDF bianabia Hakha maw CDF Thantlang maw an chawnh ko ve sihmanhsehlaw official in Thai an tuahmi cu CNF CNA kha an si. Zeitluk in dia tiah cun CNF CNA hi federal rampi a chuak ahcun nanmah hi ram ram co ram congtu ram zohkhenhtu Chin ram zohkhenhtu nan si lai ti tiang kha cu bantukin ruahnak a ngeimi kha kan si. Le cu tikah a huappi in kan zoh ahcun aw hmailei zeinak kar kan hlang te lai timi kha kan zoh ahcun atu te khan pakhat le pakhat upat i pek hau, pakhat le pakhat khoi tiah daihnak i ser i ma cun mei kan kanmah pastor lei in kan chim ahcun kan lungpuam lo ding kha a biapi ngai. Atu cu kan lung a puam mi kha kan tam ngai ko. Kanmah zong a puam, anmah zong an puam. Mah kha si i cu bantuk lungpuam lo i zeitindah sim timi scope kha rampi huap in zoh i ral kan tuk a hau. Kanmah lawng ral tukmi nih mi hlan kan tei la lo cu. Sihmanhsehlaw rampi strategy chungah kan lut lawnglawng ah dakaw kanmah kan umnak hmun ah rak doh cio si i cu cu cun kan tei khawh dingmi kha a si. Le mah khakha pahnihnak. Cu ruang cu huapin pathumnak ah bianabia naite ah Burma Act kong kan chim lengmang hna. Si ko lo maw? Le Burma Act nih hin eka hin van chim ahcun bianabia ah Burma Act ah Me Aung Hlaing lei ai telmi maw silole Me Aung Hlaing sinah a bawmmi maw hi vialte hi US cozah nih hin ral ah kan ruah la. US cozah nih hin hika lei ram rat khawh lo ding US cozah nih sanction kan tuah lai timi kha upri kha a um viar. Cu tikah cun hiti hin kan zoh tikah CNF hi NUG he an ṭangṭi i NUG lei ah a ṭang si ahcun a dang kha bianabia keimah kha CNF he kan tuah duh lo i CNF doh phun sai ka um ahcun zeibantuk dah hmailei thil cang kho ti ahcun CNF do ahcun NUG do NUG do ahcun a si ahcun Me Aung Hlaing lei maw ai tel bantuk kha a lo kho. Ai tel mi a lo ahcun atu nai chimmi American cozah nih chuakmi Burma Act le bang ahcun mah kha kha tampi in mah kha minung pawl min pawl kha kan pek ahcun an innchungkhur kha sipuai maw silole ramleng an chuah tikah maw hi vialte tiang kha khun kha songshung khawh dingmi kha a si. Le ka van chim duhmi cu cu bantuk rampi huap ma cun vawlei cung nih zeitindah politic hi an siam cuahmah timi huap in zoh. Cun zeidah a hrampi kan dothlennak hi naite nizan ti ni kum hnih lio ah khan a si lo. Kan dothlennak hi hi Panlong agreement kan tuah i independent kan van lak i ana a van ting pe i rak thok cang hi timi kan thei ahcun makhan nih khan lungrualnak hi a chuakter kho ko hnga lo maw timi hi ka van ruahmi te thil pathum te van chim ta ka duh kai lawm. Tha tuk ai va ngaih a nuam, va ngaih a nuam tuk. Tha tuk. Siseh, hika hin Pu Alex siseh, Dr. Boy siseh, caan ka van pek hna lai i update cu an neih lai ka zum lo i Pu Alex. Nangmah seh na herhmi tuzan hi kan issue lo tuk hna kan kal maw ti kha kai ka van tuak tuk lem lo i nangmah seh na serem ning in. Lo kai lawm. Tampi ka van pe te la lam lo. Pakhat te van hal ka duh hna kan pa le pahnih kha. Naite ah khan hika PJC le NUG tonnak nan ngei ti kan thei i khakha nan i ton tlamtling maw? Zei ruang dah nan ton nan i ton, zeidah nan ceih, mipi sinah phuan awk a ṭhami hna um maw ti kha van kan share tau lo ti ka duh ko. Sa Henry man chim lo nangmah. Mai ni mo ka thok la ka pa. Nai tiah kan tonmi hi vei lo kan saduhthah a tling ko tiah ruah ding si ko. Zeiruang tiah a voi khatnak tonnak kha si. A hlan ah hin ton hi kan rak duh tawn ko na te khan cu bantukin committee min in ton kha rak um lo i tutan ah kan ton kho. Kanmah PJC chairman Reverend Dr. Hrang Hlei ma cu CBC USA kan GS mu Reverend Dr. Ceu Lian Thang ma cun Peace and Justice Committee Director Reverend Dr. Si Duh Kam le keimah pali kan pali hi kan rak tong i bia hi sau ngai in kan ruah i cu bia kan kan ruahnak ah cun interim president pa ai tel, Nainganchai Du Winci ai tel, ma cun international communication ve lo Dr. Sasat le ama Du Winci kha an i tel, ma cun information technology lei in ai tel, Winci kha ai tel le Winci tam ngai an i tel. Le bia kan ruah la kan ti lio ah hin president lawng ton ding kha kan rak duh ko na te khan kan ruah duhmi bia ruangah khan a mai hi ka hawi le ka rak i sawm hau ti le a rak i sawm ko law kan ti i bia kan ruah i caan hi ka ngei lo ti na te nazi pahnih hrawng sarua dah ka ti. Cucu sau taktak in kan i ruah i a ṭha ngai kan rianṭuannak, kan miphun sining, macun kanmah PGC kong le CBC USA mipi kong le zeidah kanmah nih teh NUGP hi he hin rianṭuanṭi khomi um lai timi hi kan i chim kan i bia i kanmah nih kan ruahmi cu rianṭuanṭi usih timi kha ruah si. Mah belte hmurka sawsawh in rianṭuanṭi ding kha cu kan duh lo tiah kan ti hna. Le biatak tein pakhat le pakhat kan i zumh i rian kan ṭuanṭi lai ti ahcun bianabia pakhat khat MOU maw kan ṭhut la silole zeitindah timi kha rak kan ruah piak u law thawng kan i thanh te u macun follow up zong kan i tuah te hna lai ti zong kha kan van kan chim. Cun le atu hi January ni 30 ah hin kan director le keimah hi Nangachai Du Winji hi kan ton ṭhan lai i follow up kan tuah lai timi zong kha planning kan ngeimi cu a si. Le hika hin tawi taktak tein van chim kan zuam i zeimah thuh ding um lo a si kho ahcun keimah pumpak in ka ruahmi cu ral kan tu lai i hitin ambush kan tuah lai timi dah te lo cun ve lo vawlei cung mipi kan miphun sinah hin bia hi a hmaanmi a dikmi tu hi tampi kan chim ah a ṭha silo i a hmaan lo dik lomi kan chim ahcun mipi kha a donghnak ah an vaivuan peng, an tha kan chiatter peng i mah kha kan tonmi te kha na van hal i ṭha ngai. Kanmah nih kan ruahmi cu hmailei ah mah kha kan ṭuanṭi khawh ahcun ramdang ah ummi Chin miphun dihlak i zeitindah rian kan ṭuan lai i Chin Pyine level lawng si loin Kawlram level tiang macun kanmah PJC nih hin naingan daga kan tila cu international level hi kan luhpi cuahmah mi si i mah hi kan miphun tuanbia ah hin a tang ve ding mi si timi zong kha van chim ta ka duh. Sia ka pa nih van van chap deuh selaw ṭha la. Se a tawinak te khan tliang tein a chim ko i cucu tling ngai ko cucu si ko seh caan hna kha kan van dih tuk sual lai. Siseh cucu aw si khap nan i ceihmi tiang kha van theih cu kan duh dih nain vai ah nan i ceihmi tiang kha cu hmailei nan kan chuh ṭhan te lai. Te kha um rih seh. Dr. Bawi seh nangmah Update pakhat te kha zahan ah khan CT Ong Bali kha kan pauh le Chan Tin Hmung Pu Chan Tin Hmung Lungding khan pauh le ka lawm tuk ti le zanga avan kan hlut than le kha kut beng hna usih mu kan lawm le ala along kan thu lo i van tenh hau lengmang mi cu kan i Vaurawng hi tihin zan chiar te hi si khawh chung cun thu in fundraising kha kan tuah peng tikah hi kan topic tlak au mi kherkher kan va neih lo zongah khin a bikin Vaurawng nih hin bill bantuk hi kan pek pengmi thlachiar te pamuai nih van thanh tawn mi khi dam lomi hna zohkhenhnak program kha um, kutke tlamtling ti lomi pum tlamtling ti lomi kha varung kut ah hin a um i mipi thazaang hmang in mah kha kha rian ai tuan peng ko le i mizaw hna nanmah kanmah pumpak hi mizaw ka va zoh ve hna la ti usilaw vanlawng ticket hi tam tuk a dih ding si a caan a thla bak kan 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 dih la le asinain ka vau rong ah hin nan van pek mi hi kha kha va zoh anmah an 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 ihkhun ah anmah an dirhmun an sining te an va zoh hna tluk khin sullam a nei hmual a nei ti kha philh hna hlah usih law i kan Bible ah Mathai 25 chung kan hmuh mizaw ka dam lo ah nan ka zoh a ti cun ka dam lo ah nan ka zoh lo a ti a ka zoh lo mi pawl kha cu hell ah kal ko u ti tiang mak kha si le a kha kha dam lo mi va zoh te hna hi Pathian nih a rian ṭuan taktak ah khan a ruahmi si i kan i zumtu nih hi tluk miphun le ram ca a nunnak a sining a zeizong te ai pe i cu karlak ah vanchiat a tong i pum tlamtling lo dirhmun hna a phanmi hna hi cu voikhat tel cu kum khat ah voikhat tel hi cu kan zoh ve hrimhrim hna awk kha a nung ve mi a dam rihmi pum tlamtling tein rian a ṭuan kho rihmi cu kan rian hrimhrim a si ti hi i ruah chih hna usih law hi bantukin tlangau kherkher mi kan nei lo caan zong ah hin a lungchuak mi paohpaoh nih tu zarh te cu tu thla te cu nihin te cu ka lung ah chuak ai dam lomi hna hei zoh ve hna ning ko timi lungchuah caan te tal khi cu nei hna usih. Kan mang ah maw kan hei manh hna maw zei maw caan te khan cun kha dam lomi hna zoh caan te kha nei hna usih ti te kha ka lung bia caan ka lak te ah khan ka van tenh ta duh. Le si kan biahalnak ve ah khan si tunai khan hika kan pa le hi PJC hi biapi tuk mi a si le khakha pakhat atu PJC atu ah Burma Act zong cu biatak tein nikum hrawng hrang kan man au le kan mah vau rong zong biatak tein kan man ṭang ve nan man ṭang cio le mah le zawn cio khan le atu cu bill Burma bill kha Burma Act ah hong cang cang i tu bantuk khan Kawlram caah million zareng lo kha lak khawh ding dirhmun khan hna khan a hung um bantuk khan a van i hung cang bantuk kha si le mah kha PJC hna nih hin zeitital in lam nan sial khawh ning lam hna khi a kuat khawhnak hna kha um ve maw? Kha kha zeital zeital hi ka minung le kap kha hi pin ah khin follow up nan cawlcangh khawhnak ning hmabak nan i chiahmi zeital um maw? Mah kha kan ram chung nan luanter khawh ve na na ding um ti khi pakhat ah hal ka van duh hna ve a thei deuh a chim kho deuh ma van chim te ko la pakhat. Cucun atu hramthok ka van chimmi khakha atu i um, Mizoram lei i an tuahmi atu i MSU Mizo Student Union nih hin tu hi atu lio cuahmah hi uh, an ram central cozah India cozah sinah khan Delhi hrawng hra kalin eh, uh, tu hi uh, demonstration an kan tuahpiak kan ti lai cu. A bikin India cozah nih hin uh, Burma mi hi exit permit a, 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 phih, a kan phih kan i anmah cozah le cozah karlak ah hi theihthiamnak zik an i tawh an i nawh ko rua ke ke hnan ka ti ke pumpak nih cun le cun thil kan phihmi kha an piak hna u tiah Mizoram Student Union nih hin tu hi an kan move piak cuahmah lio si. Mizoram ah hin MSU, MZP, YMA ti an um i YMA le keimah ka theih ning ahcun YMA le MZP hi anmah ram chungah Mizoram chungah biatak tein uh, an cawl le MSU hi uh, Student Union an si tikah cozah le tiang va nawr kho deuh dingmi khi si dawh khi an si le hihi bantuk tete hi mipi nih zeitilam dah thazaang pe ve hna usih law ṭhat hnga ti hi ruahnak na kan cheuh khawh mi maw? Vaurawng hmang zong hin zeitel zeitel hi hi bang hna hi thazaang i pe kho fonh ton kho usih law zeitel khi ṭhathnemnak kan nei hnga maw ti zong khi kan lung ah han um pah le ruahmi ruah khawhmi na ruahnak cheuh khawhmi nan kan nei ahcun cu zong cu man kan chim rial pi kho pau kan duh kan man duh ngai. Le cu cu si ko seh tampi kai lawm. Vei ahcun a hmasa tu kha keimah nih ka van chim lai i a hnuhnung kha Sai Henry nih van chim te lai mu. Hi tu bantukin Burma Acts of 2022 kha US cozah nih cun a van pom cang i President nih min a thut cang caah Kawlram sin ah cun zeitindah rian kan ṭuan lai timi phung an nei cang i khati ning khan rian an ṭuan ding khi si. Le kha khan bia an khiah cangmi zong kha khi lamkal in chawnh peng an hau rih. Tuah taktak mu ti zong hau rih. Cucun vai ah khi thil cu ai thleng sual lai timi kha phan zong cu phan chih pah ding zong si ṭhiamṭhiam. Na zeicahtiah a taktak i thil a can khawh dingmi kha kan peh rih dingmi cucun mipi nih thla na kan campiak herhmi cu si. Mah hi Bama X taktak a can khawhnak hnga ding ahcun kanmah zong cu biatak tein kan ṭang ve hna. Senators kan chawnh hna, US senator, an zung rianṭuantu chief office officer pawl zong kan chawnh hna ti bantukin a phunphun in kha kan si khawh chung kan i zuam i Khrihfabu tiang hmanh ah vote kan thlak cu mu. Kanmah le kan state cio senator nih kha ti khan kan duhmi kha rak thei seh ti khan me hmanh kan thlak, vote hmanh kan thlak. Khati tiang kan ṭang i kan si khawhnak zawn in letter writing campaigns kan tuahnak nak zong kha van um. Le cucun cu lawng hmanh si loin biaknak te hna a rak biapi tukmi cu vai ah hin American Baptist Churches million in a rak hruai ve mi Dr. Roy Medley zong kha kan hruaitu ah kan i thim i cuti bantukin advocacy kan tuah tikah khan anih zong kan president sin zong ah ca ṭial cucun atu i state secretary mu sin zong khin ca ṭial ti bantukin mipi pa deuh sin paoh ah khan ca ṭial dih ve. Le cucaah cun senator sin zong ca ṭial ti bantuk khan a si. A lamkip in kan ṭang i cu hnu ah cun atu bantukin thil hong chuak le Kawlram bawmhnak ding zong cu an van langhter i kha vialte zong a can taktak khawh nakhnga ding ah khan pehzulh ding cu rian kan nei ṭhiamṭhiam. Mah kha ka zawn te khan pehzulh ding kan i tim i hi kanmah Laimi nih Chinmi nih kan van theih ve dingmi cu thla si tiah cun kannih hi phun dang in tlangcungmi hna lakah khi a vai a karlak i khi ai tenhmi deuh ah kan cang kan ti lai cu te. Nichuahlei thlanglei deuh ahcun Thailand ram hna cun ramri a awng. Le cucun Thailand ram nih cun vawlei cung i NGO dang pawl zong kha a cohlan dih hna le Kachin le Karen te hna, Kaya te pawl hna caah cun harnak an tonmi hi bawmhnak kha awl in a tlung kho. An tuah khawh. Le kha bantuk strategy in khi border in ram khi ramri in bawmhnak a rat khawh ve nak hnga ti i kan i zuam ve ngaimi hi kan nih kan vanchiatmi cu India cozah nih Modi nih hin vei ah ramdang mi NGO pawl a cohlang hna lo. Cucun kha bantuk a cohlan hna lo tikah khan zei kan ti lai UNHCR te pawl a dang zong kha lu an duh ko kan chawnh peng ko hna nain lu awk ah khan khi Mizo khi India cozah nih a senh hna lo ahcun a van har ngai. Le cucaah cun kanmah zong nih hi bantuk van tuahnak dingah Kawlram lei hong lut seh van ti ah le Kawl cozah nih Laitlang tiang i bawmhnak pha ding zong a duh fawn lo. Le kha ti khan um i Kawlram lei in NGO pawl hmang hna sal van ti ah le Kawlram lei NGO pawl zong kha Min Aung Hlaing he hnatlak i rianṭuanmi a si maw ti zong kha theih van hau ṭhiamṭhiam zeicahtiah tangka kan hmu timi kha Min Aung Hlaing te hna thazaang a cang sual lai ti zong kha phan um ṭhiamṭhiam. Le kha caah khan a lamkip khan zeitindah kan tuah lai timi zong cu kan van ruat cuahmah ve. Cucun atu bantuk i NUG kan chawnhmi te hna zong ah cun fiang te ti ko lo cu khi kanmah kan si khawhnak lam paoh in voi second te lai hawi le kom ramri ah kan neihmi Khrihfabu le khati social organization dang pawl he zong hin lam khat khat in voi ah nan kan ruah piak ve hau ti tiang hmanh zong ka chim zong kan chim ve hna mu le kan chimmi kha cu kan chim taktak ve hna i chim a hau i cucaah cun khi a lam kip in zeitindah kan hmuh khawh lai ti cu kan tuak ngai ko kan tuak ngai ko i atu bantukin tucun a si lai ti awk cu van chim awk kha a van har le chim ding kha kan nei lo rih ah cang le sihmanhsehlaw kha zawn ah khan Sai Henry nih chap a duhmi van chap ko sela cu hnu ah amah nih cun a pahnihnak question nan halmi kha van chim te sela. Tlawmpal chap ka hei duhmi cu zeidah si ti ahcun kan ṭuan kanmah Peace and Justice CBC USA lawng te zong in kan ṭuan. Macun Burma Advocacy Group timi tu nai ah bu 20 reng lo 22 hrawng kan si i mahka he zong kan ṭuan. Macun hmailei zong ah hin a dangdang he ṭuan ding zong kan i tim le atu hi kan i timlam cuahmah kanmah Chin chung zong ah hin Chin miphun lawngte hi ti tan te i van i funtom u sila ṭuan u si ti zong kha kan ruah cuahmah mi kha a um. Le Peace and Justice Committee nih kan ruahmi pakhat te hi belte a um. Cucu tu nai ah ka padu nih a van chimmi kha si. Le US cozah pi nih khan Kawlram hrang ah khan policy kan ti la cu law a van chuah tikah cu law ah cun mah hi hi humanitarian te pawl kan kuatmi hi mi online kut chungah phanh kan duh lo tax pack zong kan duh lo amah he pehtlai mi hna chungah phanh zong hi kan duh lo i kan duhmi cu cross border timi macun amah he ai pehtlai lomi kut chungah phan seh law mipi sinah phan seh timi hi an duhmi cu a si. Cu tikah cun kan ruah bimi cu si ahcun Kawlram ah kan kalpi ah atu Kawlram i ummi NGO INGO tam u hi atu i Sakasa Mi Aung Hlaing he hin MOU a thu cangmi pawl kha an si. Cu tikah khan biatak te i ruah ngaingai hau dingmi thil chungah um. US cozah nih chuahmi phunglam zong kha van buar i van ti zong kha a ṭha la maw tiah ruah haumi tete zong kha um. Le kanmah chung lila zong ah khan midang midang nih cu a ngai ve lo kan tila cu ko holh kan hla cun ve lo a ya ya lang kan tila cu ti kan kan ti lam kan hmuh mi paoh in te kan kal la ti zong kha um. Sihmanhsehlaw kanmah dirhmun cu tu tiang hi cu mah kha si i kan nih cu cross border timi si khawh ahcun khoi ra kan bawm u India lei kan luhpi lai le mah kha India lei siseh Teo lei in siseh atu i kanmah lei Thantlang peng lei in siseh mah kha vialte kha luhpi i cawlcangh kha tha cem lai timi kha cu ruahnak si. Sihmanhsehlaw tunai ka pa chim bangin India cozah hi biatak tein fuh a haumi chungah an i tel. Le atu nai ah a van halmi chungah ka van kal lai i cun tlawmpal ah Washington DC ah kan tuah dingmi kong kha ka pa nih khan van chim ve te selaw ṭha la. Le atu nai ah van chimmi kha a ṭha tukmi si. Kanmah nih kan tuah khawhmi cu Delhi lei ah ummi hna kan um si ahcun mah kha kha Mizoram lei a rami pawl kha va kal i va bawmh kha a ṭha ngaingai. Mi thazaang ve lo thazaang pek i mi tampi va kal hnawh i va dirpi zong kha a ṭha tukmi a si timi zong kha van chim ta ka duh. Le ve lo nih Min Aung Hlaing ralkap pawl nih Victoria Camp bomb an van thlak ah khan a van thlak tlawmpal ah khan ve lo ka ka u Kima pa Pu Zo Tum Mung he kan kan i chawn i kha Mizoram lei i nan hawi le kan hawi le kan miphun a kan dawtu pawl kha chawnh i Mizoram cozah sinah mah hi cu a dik lo timi kha rak kan au piak hna seh mah cun central government sinah rak kan au piak hna seh timi hi chim u si law mah kha atu lawlaw se ahcun immediate response kan ti la cu te kan van leh colh mi ah hin a ṭha la lo maw timi kha bia zong kan rak i ruah le ka u kima pa zong ah mah kha kha bak ka ruah ve mi sele ti le amah zong mi tampi hi a chawnh timi zong kha a van ka chimh ṭhan le hei chim duhmi cu mai advocacy timi hi a biapi ngai ngai mi kha si le ral doh ti tikah hin hriamnam meithal tlaih lawng i doh kha a rak si lem lo. Cu ruangah cun ka chim tawnmi cu kan zapi tein kan i upat hna hau. Ram chungah ummi meithal tlaimi nih hin CDM an upat. Cu lawng si lo IDP pawl an upat hau. Ma cu ramdang ah ummi pawl zong kha an upat hau. Cu ṭhiamṭhiam ramdang i a cawlcangmi pawl zong nih kan nau le khi ram chungah ummi kha pakhat le pakhat upatnak kha rian kan ṭuanṭi hau. Le cu ruangah cun mah hi hi an an kalmi central government an kalmi cu mah hi a phi chuak lai ti ah khan zumnak ruahchannak tam ngai ka ngei. Le cu he pehtlai in kanmah zong tlawmpal ah Washington DC ah hin ni 30 ni ah hin India Taiyung hmai ah hin kan kal lai timi kha du tlawmpal ah ka pa nih a van chim rih lai. Tawi taktak ka van le ahcun mah bantuk movement hi vauruang zong nih kan aupi hau kha Mam tuk mam tuk ta yung ah maw mam tuk ca kua usih kal usih le le mi tampi nih duhlonak demonstration kan ti tikah duhlonak langhter usih kan ti le keimah cu he salo demonstration timi cu duhlonak lawng salo duhnak langhter kha si ka ti. Le kan duhnak kha va langhter usih. Anmah duhlonak silo kan duhnak hi mahi si e tiah biapi biapi India cozah hi tunai kan chim bantukin amah anmah hi neutral ah kan um ti phunphai an um i taktak ah neutral ummi cu khat lei ah ai tel ti dak kha si. Le le politics ah neutral um lo ti si. Politics a thiammi pawl in chimmi mu a dik maw dik lo cu hei ruat ve te ko law. Cu tikah khan taktak te an sinah kan duhnak kha langhter hau. Duhlonak si lo duhnak aw kan nih miphun nih mai te kan duh ra kan bawm u mai te hi cu zia hi tin kan duh le ti kha duhnak kha langhternak ah hin patak tein i bawm hna usih. Vau ruang zong nih aupi usih timi zong kha van chim ta ka duh si ahcun ka pa nih khan DC ah kan i timhlamh mi te kha van kan chim seh law mah kha kha mipi hrang zong ah ṭha lai van sawm colh law ṭha lai ka pa. Eh, si kai lawm. Atu i Sir Henry nih a van chimmi cu DC ah hin thla ni 30 Monday hi suimilam 2 in 4 karlak te khi India tanzung ah embassy kam ah khan tu bantuk kan chimmi vialte kan duhnak kha zei bantuk hla kan miphun nih a herh, zei bantuk hla kan duhmi si ti kha chimnak ding kha mipum in chuah i khati i demonstration kan ti ko lai cu te mah kha kha kan i tim. Nikhat ni si le vai rianṭuan ni bak a si caah hin mi tampi chuah zong cu a har kho men le si kho selaw cu tampi chuak kho selaw ti cu kan duh ngai. Palik sinah kan hal cang palik nih pass a kan pek cang. Le kha caah khan a si khawh chung in khawt hna la kho i DC chung a ummi hna cu chuah khawh rak a zuam law suimilam 2 hlan te ah khan rak phan in kha bantuk in demonstration kha bantuk kan duhnak kha langhternak kan nei lai i cucu nan rat cat cio ding zong kan sawm hna. Hika DC area hin kanmah DC area Lai Churches Fellowship kan nei Khrihfabu pali le cu i Lai Baptist Church cucun kan Khrihfabu Chin Baptist Mission Church le cucun Chin Bethel Church le Maryland Chin Baptist Church hi hmunkhat ah a komh in biaknak le thlarau lei zong in thazaang lakṭinak ngeimi le ngaihchiat caan zong ah ai bawmchanmi kan um i kanmah Khrihfabu pali nih kan neihmi ven tu hi cu kan hlan cang hna i kha ti bantuk khan DC ah kalṭi ding kha kan i tim. Le cucu DC area ummi a bik in rak chuak cio hika bia a ngaimi nan um ahcun hranhram te khan vei khuanh rak la u law rian op rak zuam law rak chuak ve rak tel ve u. Hi bantuk caan lio i nai tel kha thil biapi tuk a si. Hi bantuk in kan ram caah mipum te rak chuah i rak tel ve kha sullam a nei hmual a nei tuk ding a si ti kha chim ka duh si kai lo. Hika zawn te chikkhat te ka van pe ta duhmi cu mai hi DC ah kan tuah dingmi hi Chin Association of Maryland Pu Zo Tung Mung Executive Director si i anmah camp an ti le anmah he kanmah Peace and Justice Committee CBC USA rianṭuanṭinak mah kha kha a si lai timi zong kha thawngthanh ka van duh. Cu ruangah cun Delhi ah India i naingai i dothlennak he ramthlen ramkhel he pehtlai in cun Delhi hi anmah political CDC bantukin DC hi US ah cun si ve i kanmah zong kan rak kal ve lai timi kha van langhter tak kan i lawm. Si si kan i lawm ngai. Si kanmah vauruang zong cu a si khawh chungin kan ṭhathnemnak paohpaoh cu kan ti khawm paoh cu ready kan si ko i keimah pumpak zong hi duhnak langhter ti lo duhlonak langhter ti lai maw embassy ah cun a kal tam cem bak ka si rua ka ti le keimah lawng ka kal caan zong hi tampi le si kan kal cio hna lai DC area i ummi nikhat ni tu thla ni 30 i atu ra laimi cawn nikhat ni zan nazi 2 in 4 karlak ah khan atu India Embassy hika DC tu kan umnak hin nazi cheu motor mong si cuka cun atu hi a herh tukmi thil a si. kan van tenh khawh cio zong kan rak zuam te hna usih law pumpak hrim zong kal ve ka rak tim lai. Le cun si tuan an van chimmi Peace and Justice Committee nan rianṭuannak tunai zong khan pakhat te van ṭial keimah zong ka thei ve mi si. RFA nih khan atu i Burma Act, Burma Bill, Burma Act a can khawhnak hnga ding ah hin Chin mi pawl an cawlcanghnak thawng a si ti kha credit an kan pek mu an in pek hna le kha kha ya kut van biang than ta ko ne si mu kha te kha mu. Kan lawm kan lawm. Pek phu ve bak mi sim hi caan tampi nan pek ruahnak tampi nan chuah le chat tiah Khrihfabu siseh nan ti khawh tawk in nan cawlcangh tikah hiti law pakhat canter timi hi a har taktak mi si le mah hi Burma bill Burma Act a si khawh nak hnga ding an thla zong cammi tampi an um le thlacamnak thawng zong an si le hi pin nih tu hi va pehzulh dingmi tu kha thiam ngai kha va hau rih le rianṭuan ze thiam ngai va hau rih le thiam lo ahcun a um sawsawh ko la le ahcun hi pin zong khan tampi rianṭuan ze thiam kha a va hau rih ding khi si le zeikhom siseh nan nan rianṭuannak cung vialte kan i lawm. Thaizing lei tu Mizoram lei India lei i Delhi movement zong kha a si khawh chung in rak telpi hna u law thaizan ah hin an i manh a si ahcun khaka i MSU i an hruaitu zong kha vaurawng ah hin sawm kan duh hna le kan sawm khawh hna ahcun le an an cawlcangh ning te zong tlawmpal te khi tlawmpal an kan hrawmh khawh zong cu caan zong khi um kho te sal ti cu kan saduhthah cu si. A si kho si kho lo cu kan thei rih lo le ca tu hi kan kip ah biatak tein kan miphunpi thopi kan i chuah khawh deuh nak hnga ding le hi hi dothlennak phun khat kha a si ve ṭhiamṭhiam mi si caah khan a si khawh chung in ka kan rak zuam cio hna lai ti te kha ka van chim ta duh. Ti bel si kai lawm. Elo kha. Siseh tuzan hi kan duh herh tam kan bel ruah a nuam a ngaih a nuam i si. Hika kan pale hi cu hika vaurawng ah hin caan rem po ahcun thlakhat ah voikhat hrawng tal hi cu punghma nih caan tling deuh in nan van kan ṭhutpi pah peng hi a hau ko. Hi hika nan thil ti khawhnak Pathian nih hmun tampi in thlua an chuah hna i atu le bang ahcun kan dothlennak ah a surlupi dirhmun ah hmunhma nei in ṭuanvo khin in Pathian nih an hman cuahmah mi hna nan si. Nan biapi taktak, nan biapi taktak. Pathian nih damnak thluachuah in pe hna seh law rianṭuan khawhnak in pe chin lengmang hna seh. Hiti nan kan ruahmi thawng tete nan kan thanhmi thawng mipi tampi kan hna a ngam i kan i lawm taktak ti kha keimah lei kap in ka van chim ta. Asiahcun arfi kan van relter ta lai i Iangbor arfi van kan rel piak ta law. Okay. Hello, hello. Kan thei maw? Selaw, kan i lawm tuk hringhran. Uh, tuzing aw kan chim lengmang bang in khan arfi ang kan pek nang kan pek mi khi zarkhat ca se nikhat ni in Pathian ni tiang khi si le uh, ma kha chung khan nikhat ni nan pek mi kha ai fon ai fon le uh, dihlak khan a van se ton le uh, tu tu zing a kan pe mi kha cu um, voi dang ah khan ni zan hei te bantuk pawl khan zing fatin kan rel kan chim ko caah khan tuzing cu minung panga tiang lawng ka rak chim lai i thaizing kha a donghnak si lai ca thaizing ah a dihlak tu in ka van chim te lai le arfin hin ni caan tiang nan kan peknak ruangah kan i lawm tuk le tang rih mi caan zongah rak kan pe chin lengmang ko timi kha van sawm chih kan duhmi hna si. Thaizing le bang ca donghnak si lai ca khan tampi in rak kan pe u timi kha kan van sawm chih hna le siselaw panga tiang ka van chim la le khan kut beng kan kut kan beng hna la ti chim hau lo in khan kanmah tein kan kut kan rak bengh te hna la timi kha van sawm chih kan duh hna. Arfia kan pe tam cem tu hi tu zarh ca sala dah ka te se ko la tu zarh ca i arfia kan pe tam bik tu hi Sawmong Zokhua se thong hlei sarih le zali an kan pek. Pahnihnak ah Tawk Hnin Ceu thong ruk le zali, pathumnak ah Bawitling thong hnih le zali, palinak Simon Thum Than thong hnih, pali, panganak ah James Ling thong khat le zahnih le pakul. Mah bia kha ka van rel la kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thlawin chuah hna seh. Thaizing lei zongah tampi in nan thazaang peknak kan herh timi kha van sawm chih kan duhmi hna si Pu Mawi kei lawm. Kan i lawm tuk. Arfi bor nan kan pek i kan nungak pawl an van rel ah hin an tha nuam tuk i kanmah zong hi arfi por tam pipi nan van kan pek ah hin cun kan i lawm taktak. Rak kan pe lengmang u, rak kan pe lengmang u. Kan thathawhnak bik si Vaurawng team caah cun arfi bor kha kan thathawhnak bik pakhat a si ve ti kha ka van nolh ta duh. Mipi tampi nih a leng online in siseh, Vaurawng i comment zong in siseh, CBC USA CDF supporting team kong hi nan chim lengmang nan kan hal lengmang i cah ta kan duhmi hna cu thla rak campiak hna u. Rian an ṭuan cuahmah ko, rian an ṭuan cuahmah ko. Thla tu rak campiak ko hna u ti kha cah ta kan duhmi hna kha si. Hi kha zawn te kha van si seh law hika ah a donghnak lei van si seh law biacah donghnak lei biacah ah van kal su law kan pa kha nangmah na ser bia te donghnak lei biacah ah van kan chim ta law donghnak lei an kal ko lai. Setu bantukin caan ṭha tu bantuk kum thar chungah kan van luh tikah hin biaruahnak caan le kan ram kong ah saduhthah le cucun cu hlan ah thil a cangmi tete hna chimnak caan ṭha kan neih caah hin kai lawm tuk timi kha chim ka duh i tuzaan i Vaurawng ah a rak a telmi vialte nan cungah lunglawmhnak zong chim ka duh fawn. I kan miphun nih a herh bikmi cu Pathian a si ko. Pathian lo in cun ral kan tei lai lo. Zeicahtiah Pathian nih hin a kan dirpi i Pathian nih khan kan si khawh lonak bik zong kha khi a cak bik ah a hman khawh nakhnga ding khi a rak biapi. Zeicahtiah Biakam Hlun chungah hin Pathian cu raldohnak ah Pathian a sinak a lang peng. Chanthar chuah hnu zongah Israel mi hna ral an dohnak ah a lang ṭhiamṭhiam. Le kha caah khan meithal tlaih in ral a do cuahmahmi kan fanau le hna zong nih Pathian he cu i bochan u, sawm u, teinak Pathian a si ti kha hngal peng u law kan miphun hrimhrim nih hin Pathian he sawm ko hna sih ti kha chim ka duh i atu bantukin kan miphun le kan ram nih harnak a ton lio ah neih le chiah chawva singun in ral dohnak ca ding le harnak a tuarmi vialte Mitthli he khuasami chungkhar kip caah chawva suingun nan pekmi vialte zong hi Pathian nih hin thlaici a keuhter bantukin a keuhter te lai i kan miphun lawmhnak zong a si lai i cucun a petu hna nan sim hrimhrim ah hihi cu biaknak Pathian he ai pehtlaimi midang ca rianṭuan a si caah chaw nan pekmi paoh hi a nak tam deuh in nan sinah an kir te lai. Le kha caah khan nan sungh kha si lai lo i a pe paoh kha a pe tam paoh kha a miat tam deuh a hmumi nan si te ko lai caah kan miphun hi Pathian hmaiah kun deuh deuh u selaw Pathian thangṭhat u selaw cuticun a kan kip in a lam kip in mino kan fale hlasatu pawl tu ah hi kan fale pathum zong nan um i hla nan sa i khi mahi kan kal ning he varawng nan kal ning he a hmaan ning te zong si Israel Pathian he baya ral do lio a sam hla kha an sak peng ṭhiamṭhiam cu mu le kha ca khan hla he bia he hla he meithal he cucun a lam kip in chawva suingun thluachuah tampi Bawipa sin ham bu in kan kal lai i Pathian nih teinak zong kan pek te ko lai. Cucaah tuzaan ah Vaurawng ah bia rak ngaitu fanau le vialte le cucun hi pin lei zong ah ngai lai dingmi vialte hna nan sinah Pathian nih hin a thluachuahnak ni van ni catlanter selaw a van ruah ti nan cungah surter ko seh. Kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk. Siseh, Pastor Henry ka van in sawm colh ko lai i na siaherh te donghnak te van kan chim piak ve ta la. Se kai lawm caan saupi hika hin a kan zohtu le hika hin Vaurawng team nan cungah kan i lawm timi kha van chim ta ka duh. Hika hin Reverend Dr. Sidu Kam nih Bawipa sin thluachuah an halpiak cang hna i keimah nih ka van chap ve ti lai lo. Le ka van chim duhmi hi thil pahnih pathum te um. Pakhatnak ah kanmah Chin miphun nih kan theih dingmi hi zeidah si ti ahcun kannih Chin miphun hi innchungkhar a lianpi he ai lo. Mah khakha rak philh hlah usih. Mah kha kha hmuh zia kan thiam lo ahcun midang ah kan i ruah sual lai. Kanmah Chin miphun hi innchungkhar lianpi kan si i cu nu le pa nih unau tampi a ngeimi kan si. Israel miphun hna hi 12 lawng an rak si le an van ṭha. Kannih cu tam ngai kan rak si. A bik in cu a tammi zong ahcun kan van ṭha maw kan van chia dah kan holh hi phun kha sub dialects kan ti la cu holh puitlingmi a ummi bantukin holh puitling lo in mu linguistic lei in hei zoh tikah cun mu le maka si i kan van chiat maw si kan van ṭhat dak si le chim duhmi cu unau rual lawng te kan si i innchung khar lianpi a chuakmi kan si. Cu tikah cun caan caan ah theihthiam lonak tete um kho, caan caan ah lungrual lonak tete um kho. Hi vialte hi communication timi pakhat le pakhat i chawnhbiak peng, dialogue i tuah peng mi nih hin kanmah kan thinlung ai hlatmi hi ai neih diamter. Cu ruangah cun i chawn hna usih, hruaitu hna atu lio ahcun i chawnh caan si. Taktak tein Zoom he na hin mi he zong kan i chawn ko cu teh. A bik in kan ram chungah ummi hruaitu nan zapi tein pakhat le pakhat rak i chawn lengmang u, rak i bia lengmang u timi zong kha van chim ta ka duh. Cun a donghnak ah kan Chin miphun lawng si lo, Kawl miphun zong, Karen zong, Kachin zong an zapi tein dothlennak chungah kan lut lio si i nangmah hna na tang sual maw timi kha van hal ka duh. Bawipa nih hin a kan pekmi thiamnak talent tete ummi cucu hlasak na thiam maw sa usih, biachim na thiam maw thiam usih, chawva lei maw pe usih timi zong kha van chim ta ka duh. Hitihin a cheukhat cu a thli tein a tuahmi zong an um lai. A cheukhat cu heh tiah hmailei chuak in a tuahmi zong kan um lai. Zeiti si paoh kan zapi tein i tel usih timi zong kha van chim ta usih. Tuanbia nih tialmi minung si hlah usih. Kanmah tu nih tuanbia tial usih tiah sawm kan duh hna. Nan zapi te cungah kai lawm, kan i tong ṭhan te lai. Kan i lawm tuk. Tuzan kan biaruah a nuam. Caan saupi caan kan hmang. I tu hmailei ah caan ṭha tu Pathian nih a kan pek ṭhan lai. Caan ṭha tu kan hngak rih lai. Cucun tuzan kan donghnak cu Susui nih hin kan tuah piak seh. Lo ṭha bik lai. Susui nangmah seh. Ah, tuzan kan cam hman ning cu a sunglawi tuk. Ah, kan pa le ah, nan bia ngaih a nuam tuk hringhran, mipi zong nih thazaang an lak tuk hringhran la ti ka zumh. Kan i lawm tuk. Ram le miphun caah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh, in hmang chinchin ko hna seh. Nan caan sunglawi na kan pekmi hrim ka hmuh tik kai lawm tuk hringhran. Ah, Laitlang le nan tlun tik zongah ah, kan inn te na kan leng te la ti kai ka na kan sawm hna. Le a tlai pah cang le ti thaizan tuak na tong ṭhan te hna la le star in siseh, tangka in siseh, chawlava in siseh ti view in siseh a kan bawmtu vialte nan cungah kan lawm tuk. Anmah dihlak thlahnak ah khan kan orhlei kut kan van thlir hna la le tuzan cu kan caan kan dihter ko la kan lawm. Bye.